дьоро киэһэнэн күндү бар дьоммут, ыҥырыылаах ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт. Бу киэһэ субу манна төрөөбүт, туойбут, хоһуйбут дойдута, бар дьоно, бахсыбыт биир бастыҥ уола, Советскай Союз суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Аҕа дойду сэриитигэр рядовойтан кыһыл командирга тиийэ үүнэн, немецкэй фашизмы бэйэтин арҕаҕар Берлиҥҥэ диэри өлтөрдөспүт сэрии кыттыылааҕа, Кыһыл Сулус орден кавалера, 17 сааһыттан айар үлэ абыгар ылларбыт, саха театральнай искусствота драматургия өттүнэн сайдарыгар олоҕун анаабыт, Театр сценатыгар сүүсчэкэ араас оруолу толорбут артиһы, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, поэт Николай Дмитриевич Слепцов-Туобулахов төрөөбүтэ 90 сылын туоларыгар анаан үөрэн-көтөн, долгуйа, сүгүрүйэ туран бэлиэтии муһуннубут. Ахтыы киэһэтин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бастатан туран, бу ахсынньы тымныытыттан чаҕыйбакка, ыраахтан-чугастан айаннаан ытык киһибит кэриэһигэр сүгүрүйэ, оттон кини үөлээннээхтэрэ аймах-билэ дьоно Николай Дмитриевич олоҕун, үлэтин туһунан көлүөнэ ыччакка кэпсии, сырдатыһа кэлбиккитигэр биһиги ис сүрэхпититтэн махталбытын тиэрдэбит. Бүгүҥҥү киэһэбит икки түһүмэҕинэн барыаҕа. Маҥнайгы түһүмэххэ Николай Дмитриевич 1941 сыллаахха суруйбут «Патриоттар» диэн пьесатын олохтоох ыччаттар уонна оскуола оҕолоро көрдөрүөхтэрэ, хоһоонноруттан ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Иккис түһүмэххэ Николай Дмитриевич Слепцов-Туобулаахап бииргэ алтыспыт дьоно, чугас аймахтара кини туһунан өйдөбүлү тилиннэрэн, ахтан-санаан ылыахтара иккис түһүмэххэ истиҥ, ис сүрэхтэн иһирэх кэпсэтии түһүлгэтэ тардыллыаҕа. Онон эһиги болҕомтоҕутугар билигин «Патриоттар» пьеса. Күндү көрөөччүлэр бүгүн сорох артистар сценаҕа аан маҥнай таҕыстылар, онон сыыһа-халты баар буоллаҕына, бука диэн бырастыы гынаргытыгар биири этиэхпин баҕарабын, биһиги оҕолорбут уонна ыччаттарбыт ис сүрэхтэриттэн кыһаллан-мүһэллэн туран бу маны көрдөрөөрү, эһиэхэ көрдөрөөрү бэлэмнээтилэр. Фашистар самолеттара! Ой, аны эргийэн эрэ! Сардаан эрэ! Мама! Мама! Хатылаары, Кылаалары, Оолоох сырыы тутуһар, быдьык даҕаны. Мөлөрөөстө парашюттан түһэлэрэлэр. Аа, мэ ыл, мэ оҕоҕун көтөҕөрүн. Утуйбут эрэ да олох утуйбут. Уонна ха, манна олох олор. Ханна да барама, биһи-билин кэлиэҕим. Билигин кыраһаттан мама, ханна барда мама? Фашистар киһини өлөрүөхтэрэ, хайдах гынабын? Туох Пионер куттана уоллуйа суохтаах да, куруук бэлэммин. Пионер маны туга оҥоруохтааҕый? Туу иһэллэр дии. Дьэ итээтин Спартак тревогаҕа дьоннору туруордуохха. Спартак! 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 Хасааппынан баран хаалбыттар Спартак өлө суох. Тыы иһэллэр. Ханна барабын? Биһиги пустар буолбатахпыт, кыһыл местопыт. Эһиги Биһиги куттанма. Эһиги куттаммаппыт. Кимнээхтэр? Фашистартан. Биһи фашистар буолбатахпыт ээ. Биһи маневр оҥоро сылдьабыт. Ол иһин фашистар курдукпут. Улам мас сэрии буолата кыттаҕына маневр оҥоро сылдьабыт. Тренировкаланабыт. Ол иһин самолеттар бытастаахха майгынныыллар. Будуктаах макаа хайыылаары, билэрин буолаары. Ол ону тоҕо? Ол кэннэ онно мустуохтаахпыт тренировка кэнниттэн. Биһиэхэ продуктаах маккааһын элбэх ээ. Аа, ну, ну, бартыа баар буллаайы. Дьону билбэтим. Эһиэхэ продуктаах маккааһын наада буолбатах дуо? Ээ, бу, о, хойутаабыппыт. Куоракка быһа барар суолу билэрим буолаары. Ону билбэппин ээ. Ону мен билэбин. Ок! Ким наадыйа? Мин капитан наадыйабын. Ким баар үөһэ? Мин бу сылы соҕотохто утуйа сытабын. Кэл түс. Тыйыппын аҕам кыыһырар этэ кирилэһэ кистээн кэбиспит. Көрөөгүс сатаан. Света, тыйыппын бар дьиэҕиттэн киирэн быта таһаарар. Барма, эр бэрдэ буоларгын ыллардара. Куоракка быһа барар суолу, тайык бараллар. Оо, улахан соҕотох тиити көрөр инигин. Аа? Ол тиит таһынан суол барыа, ол суолунан балай эмэ барбытыт кэннэ суол икки буолуо, онно хаҥас илиигит диэки өттүн суолунан бараары. Онтон хаҥас барбыкыт кэннэ эмиэ суол икки буолуо, онно уҥа илиигит диэки өттүгүнэн бараары. Оччоҕо баҕалаах барбытыгар тиийэбит. Дьэ, молодец оҕолоргут. Оҕолор, эһи фашистар бэйэ бааһырабыт. Аха. Ну, оҕолор, покаларын. Биһи бардыбыт. Биһи маневр оҥорбутун ким да билиэ суохтаах. Өйдөөтүгүт да? Ханна баар Аҕабар, Тула таһаарбыта. Суох, манна бэйэм кистэлэҥ кирилиэстээхпин. Ити фашистар, фашистар десант түһэрдилэр. Хайдах уонна кыһылары үөттэх курдуктары? Эһэ, эһэ Сталин этиитинэн радионан истэммин, түүнү быһа дэриэбинэбин Петерскэй тылбын биэрбитим. Хайдах кылабыт тыллыы барыахха? Сатаммыт, охсус Света. Биир пионер эн аҕан кыһыл көмүс тыһыны уоран барда. Ой, аны миигин мөҕөхтөрө. Кырдьык уорбуттар үүтүн тоҕо сахастаабатахтара. Аатаабытым буоллар өлөрүөхтэрэ этэ. Хайа, ким да уох дуу? Бардылар. А, кэлин кэлин. Товарищ Деголанцеды фашистар десаннара уон брошюру түһэрдэ. Кузьменко кыһыл көмүс чаһытын уоран бардылар, үһүн истилэр. Манан кэлэн бардылар. Эһиги эһиги биир кылгас пулеметтаахтар бары кылгас саалаахтар. Ойобот батта. Товарищ Юрьев, Эттэ кэлээдин саана хараммастал тоһуйатына тиийэргэ. Эттэ кэлээдин саана хараммастал тоһуйатына тиийэргэ. Атыттан миигин кытары суолларын быһа диэхпин. Суолу ийэм биэрэ бардаҕын дуо? Эй, кэбис, табыллыбат, суолу бэйэм билэбин. Товарищ Кузьменко, эн билэҕин да туһун буолла паролгун? Билэр. Ээ, уонна тугу-тугу оҥордулар арбата кэпсээн да ханнаный? Антон хаппахха да тугу да көрбөтөҕө. Убакка барыктарын бастаан билбэтэхтэрэ, онтон убакка барыктарын анныгар Ирка атаан буллулар. Анныгар кэлэн бастаан немецтии кэпсэппиттэрэ. Чаһыны уорбут немец кэлэн анныгар кэлэн тойон диэн истэҕинэ киһи сыыс диэбитэ. Онтон немецтэрин чахчы билбитим, ол иһин албыннаары, аралдьытаары атын сылдан ыйдым. Чаһыны уорбут диэбит. Ону дөрүү. Товарищ Ильич, үйін өлөрөн бэйин билэн туттубут. Онус киһи ханнаный? Аныс киһи баар, Сааппа дьэргэ. Эдэр патриоттары бары буоларын. Табаарыс сержант Ийэ дойдубутун көмүскүүргэ куруук бэлэммит. Света Марина Слепцова. Стасик, Стасик Миша Барашков. Ийэ Аграфена Толстякова. Вильгельм Александр Акаемов. Ганс Михаил Федоров. Юрьев Иннокентий Тарабукин. Седых Самсон Савин. Туруорааччы режиссер Иннокентий Тарабукин. Музыканан киэргэтии Иннокентий Барашков. Сценаны оҥордо Екатерина Майтакова. Билигин мин эһиэхэ Николай Дмитриевич олоҕун чөмчүлэриттэн кэпсээн иһитиннэриэм. Николай Дмитриевич Слепцов Тобулаахап Бахсы нэһилиэгэр 1912 сыллаахха балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр төрөөбүтэ. Төрөөбүт-үөскээбит Холболооҕор 1930 сыллаахха колхоһу уонна нэһилиэктээҕи комсомольскай ячейканы тэрийэн председателинэн, секретарынан үлэлээбит. Ол сылдьан биир дойдулааҕа, оччолорго Саха драматическай театрын директора Тарас Павлович Местников сүбэтинэн, быһаччы көмөтүнэн театрга үлэлии киирэр. Театрга үлэлиир кэмигэр Москваҕа саха бастакы студията аһыллар. Онно 1932-36 сыллаахха үөрэнэн, сахалартан биир бастакынан үрдүк үөрэхтээх артист буолар. Үөрэҕин кэнниттэн 1964 сыллаахха диэри Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай драматическай театрыгар драма артыыһынан дьаныардаахтык үлэлиир. Аҕа дойду сэриитигэр хорсуннук кыттан Кыһыл Сулус орденнаах, хас да медаллаах дойдутугар этэҥҥэ эргиллибитэ. Николай Слепцов Саха театрын сценатыгар сүүсчэкэ обраһы айбыта. Алампа таптал драматыгар Сис Сэмэнин, Суорун Омоллоон Күөх көппө комедиятыгар Туруору, Тимофей Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун драматыгар Мардьааһай, Степан Ефремов Лэкиэс комедиятыгар Намыын Уйбаан, Илья Находкин Улахан доҕор айымньытыгар Хараҕа суох Наһаар онтон да атын образтары ситиһиилээхтик арыйбыта. Николай Слепцов 17 саастааҕар «Авраам аҕабыт» диэн пьесаны суруйан республика конкурсугар иккис бириэмийэни ылар. Ол кэнниттэн сотору буолаат биһиги кыайдыбыт диэн иккис пьесатын суруйар. Ити пьесалары кулууптарга туруораннар эдэр автор аата-суола республикаҕа киэҥник иһиллэн барбыта. Николай Дмитриевич Саха театрыгар үлэлии сылдьан саҥаттан саҥа айымньылары суруйбута. 1938 сыллаахха «Селькор Сэмэн» диэн пьесата Саха театрыгар ситиһиилээхтик туруорбута. Бу кэнниттэн Савва, Айталына диэн пьесалары суруйбута. Чурапчы оройуонуттан биир бастакынан 1938 сыллаахха СССР суруйааччыларын союһугар чилиэнинэн ылыллыбыта. Ол кэмҥэ кини баара-суоҕа 26 саастаах этэ. Айар суруйар сатабылын салгыы сайыннарар сыалтан Москваҕа Горькай аатынан литературнай институкка үөрэнэ сылдьыбыта. Драматург Туобулаахап кэлин Алмаастаах тайҕаҕа, Чараҥҥа, Өстөөх арҕаҕар, Патриоттар диэн пьесалары суруйталаабыта. Кини айымньылара түмүллэн Патриоттар, Алмаастаах тайҕаҕа, Чараҥҥа диэн тус-туспа кинигэнэн тахсыбыттара. Николай Дмитриевич дьоҕус кээмэйдээх пьесалары олус мындырдык, сатабыллаахтык суруйара, драматург быһыытынан кини биир уратыта буолар. 17 саастааҕыттан саҕаттан олоҕун тиһэх күнүгэр диэри драматургия сайдарын туһугар тохтоло суох үлэлээбитэ. Яким Избековтыын Платон Ойуунускай Иирбит Ньукуус диэн айымньытыгар олоҕуран пьеса суруйбуттара. Николай Дмитриевич Слепцов-Тугулаахап пьесаларын сүрүн тематиката оҕолорго, ыччаттарга аналлаах этэ. Кини араас сылларга суруйбут хоһооннорун туспа кинигэ оҥорторор баҕа санаалааҕа. Кини хоһоонноругар композитор Марк Жирков, мелодистар Христофор Максимов, Виктор Никаноров уонна да атыттар ырыа суруйбуттара олортон дьон-сэргэ ортотугар киэҥник биллэр, ылланар ырыаларынан «Диибин доҕоор, елка ырыата», «Доҕорбор, куоттары ахтабын» буолаллар. Маны таһынан уус-уран тылбааһынан эмиэ дьарыктаммыта. Ол курдук 1939 сыллаахха Чолбон сурунаал үһүс нүөмэригэр кини Владимир Маяковскай хоһоонун, ити сыл Чолбон сурунаал иккис нүөмэригэр Тарас Шевченко хоһоонун Чуваш народнай остуоруйатын тылбаастаабыта бэчээттэммитэ. Кини айымньылаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ диэн үрдүк ааты ылбыта. Кыһыл Сулус орденынан, медалларынан наҕараадаламмыта, артист, драматург Николай Дмитриевич Слепцов-Туобулаахап 1964 сыллаахха ахсынньы 16 күнүгэр ыалдьан биһиги кэккэбититтэн туораабыта. Билигин эһиэхэ Николай Тобулахов фроннаах хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэхтэрэ Бахсыр оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Ким умнуо буоллаҕай? Дьордуон бэһис сылы түрбүөннээх ыар дьайы кыайбыт кэми ама ким умнуо буоллаҕай? Ааҕан сиппэт үгүс аҕа-ийэ үөрбүт күндү күнүн ама ким умнуо буоллаҕай? Үүнэр эдэр сүһүөх үөрбүт, үөрбүт үтүө күтүр күүһүн ама ким умнуо буоллаҕай? Киһи аймах уйгу туһун улуу уу чуумпу тосхолу кэпсиэбити, ама, ким умнуо буоллаҕай? Таптал уота хабан, талбан ыраас санаа кыынньар кыымын, ама, ким умнуо буоллаҕай? Дьордуон бэһис сылы торхон фашиһы кыайбыт кэми, ама, ким умнуо буоллаҕай? Германия 1945 сыл. Ыраас кылбаа халлааммыт үс быдаанан оргуйда, ылсар киллэҥ буоларбыт ыар ынчыга улаатта, сырдык хара хапсыһан сындыы суота сылыҥныыр, көҥүл баттал хасыһан күдэн буруо сабардыыр. Хара суордар үөрэллэр, хоохтоон үөһэ көтөллөр, өстөөх өлбүт өлүгэр өһөх хааҥҥа түмсэллэр, ньиргиэр тыастар тэйэллэр, куораттар ылабыт, өстөөх күүһүн түрэйэн эмпэлэргэ ыгабыт. Польша, 1945 сыл. Ийэбэр, күрэҥ маҥан баттахтаммыт күбэй хотун ийэм миэнэ, күтүрдүк эн аһынарыҥ куруук көмө буолар миэхэ. Ньилбэктэргин көтөҕөҥҥүн, ньирэй уолгун үөрэтэҥҥин, киһи хара оҥорбуккун хайдах хаһан умнуом мин. Ардьай тиистээх аҕыс төгүл ааттаан ылан ытаабыта, өстөөх күтүр тоҕус төгүл охтон буору харбаабыта. Сиргэ умса быраҕыллан сиһин үөһэ хоһунубута, толугуруур кулгаахтанан тоҥхолдьуйа тобуктаата. Кыайан-хотон төннөр үөрүү кууста тула сүр итиинэн, күндү күбэй ийэм күүтүү күлүм аллан көстө тиийиэм. Сөһүргэстиэм эн иннигэр сүүстэрбиттэн сыллаан ылыаҥ, уоскуйуоҕа эн сүрэҕиҥ уостарбыттан ууран ылын. Фюрстербен тыһыынча чордобис. Долгуннаах суһуохтаах, дуоратар куоластаах, эриэккэс быһыылаах, эйэҕэс майгылаах, сүрэҕим таптаабыт соҕотох далбарын күүтэргин, ахтаргын куруутун саныыбын. Чэмэлкэй бэйэлээх, чиэһинэй эрэллээх, харачаан харахтаах халбаана суох атас. Турар сир титирэс, тулакам сирилэс буруо быыл сабардаан, буруо хара ньуурдаахпын. Күүттэҕиҥ, күүттэҕиҥ көкөккүн сэгэргин, күннэрбит күндээриэ, көҥүлбүт эргиллиэ. Оччоҕо, оччоҕо омоллоон олоҕо тупсарга барыаҕа, татыйык ыллыаҕа. Польша 1904 сыл. Баатаҕай кыыстара суруктаргын туппакка күлэр баҕам кэлбэтин, сүрэхтэрим тэбэрин түһээн билиэм баара дуу, таайа саныан баара дуу. Бэйэбинэн тиийиэхпин быдан ыраах мин кэллим, суруктарга барытын суруйар кыах суохтарын түһээн билиэм баара дуу, таайа саныаҥ баара дуу. Сэрии үгүс эрэйин, саллаат киһи билсэрин, сурук сүрдүк үөрдэрин, санаалары күүрдэрин түһээн билиэм баара дуу, таайа саныам баара дуу. Күүтэр күндү доҕорум, баҕар таайыан сороҕун, күнү-түүнү күүтэрбин, буостаатык этиирбин, түһээн билиэн баара дуу, таайа саныан баара дуу. Киэһэҕэ түмсүбүт бар дьоҥҥо анаан биһиги кырачааннарбыт бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Кинилэр толорууларыгар көрүҥ, ырыа, дьэдьэҥҥэ ыҥырыы. Салайааччы Ирина Слепцова. Биһиги киэһэбит иккис түһүмэҕэр киирэбит. Би ол ахтыы саҕаланыан иннинэ мин эһиэхэ кэлбит ыалдьыттары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиги бу үөрүүлээх киэһэбитигэр Дьокуускай куораттан маннык ыалдьыттары билиһиннэрэбин. Баһаалыста зал отун аһыаххыт. Таисия Ивановна. Слепцова Анна Дмитриевна, Россия үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ ветерана. Слепцов Иннокентий Михайлович, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания редактора, тележурналист. Ньурбаттан биһиэхэ ыалдьыт кэллэ Слепцов Спартак Иванович, Саха сыр үтүөлээх артыыһа. Ньурбатааҕы государственнай театр уус-уран салайааччыта. Семен Андреевич Попов, Тумат суруйааччы, Саха сирин Россия суруйааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатыгар Платон Ойуунускай аатынан государственнай премия лауреата, Чурапчы улууһун бочуотунай гражданина, Чолбон сурунаал очерка уонна публицистика отделын сэбиэдиссэйэ. Попов Вячеслав Егорович, Бахсы общество чилиэнэ, Ростелеком территориальнай управлениетын директорын көмөлөһөөччүтэ. Борисова Айталина Андриановна, Бахсыттан төрүттээх артист Андриан Слепцов кыыһа, омук тылын учуутала. Слепцов Дмитрий Николаевич, Туобулаахов Слепцов Николай Дмитриевич уола, Ленатааҕы уус-уурун управлениетын бырайыактыыр бөлөҕүн салайааччыта. Биһиэхэ бүгүн киэһэ ыалдьыттыыллар Слепцов Виктор Григорьевич, Николай Дмитриевич убайын уола Көмүс Сууһа. Кандинскай Дмитрий Иванович, бука бары билэр ытыктыыр киһибит Иван Иванович Кандинскай уола Ыаллыы Алаҕар нэһилиэгиттэн биһиэхэ кэллилэр Слепцов Владимир Дмитриевич, үлэ ветерана, хаан уруу аймаҕа. Слепцова Варвара Григорьевна, Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала. Ахтыы оҥорор, ахтыы кэпсэтиигэ кыттар дьону баһаалыста сыанаҕа тахсаргытыгар. Дьиэбит сүрдээх тымныынан сонноох да буоллун. Тэҕэ бука өр буолбута буолуо Спартак Ивановичтан Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарым, бу киэһэ биһиэхэ улахан ахтылҕаннаах киэһэ. Ол курдук мин бу дойдубар Бахсы буоругар балай да өр буолла быһыылаах кэмэтэҕим. Онон баран бу бэйэ дойдута ахтылҕана үрдээх күүстээх. Вот. Мин буоллаҕына бу Николай Дмитриевич туһугар манна Иннокентий Михайлович миэхэ Ньурбаҕа Вадигынан этэн, иннинэн биир түгэнинэн туһанан тиийэн кэлэн хааллым. Ол курдук билигин ити Якутскай куоракка ахсын түмүктэнэр народнай театрдар көрүүлэри ыытылла турар. Онно мин буоллаҕына Ньурбаттан Олоҥхо театрыгар режиссер быһыытынан үлэлиирбинэн сибээстээн тэттик коллектив аҕаламмын биһиги Улуу Кулаковскай Ортоку олук алгыһа диэн ааттаах литературнай кини хоһооннорунан композиция курдук оҥорон аҕалбыппыт. Вот, ону сибээстээн тиийэн кэлэн хааллым, күн сарсын түмүктэниэхтээх. Оттон бу дьэ бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ хайда киһи ис-иһиттэн долгуйар баҕайы түгэнэ буолла ол курдук Николай Дмитриевич Лобулаахы мин оттон олох оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Уонна буоллаҕына мин кинилэргэ тетя Пашалаахха олоро сылдьыбыт иннээбит түгэннэрим элбэхтэр. Онон буоллаҕына бу чугас аймахпыт быһыытынан биһиги кинини улаханнык билэбит диэххэ наада. Мин манна актив хүнньэ диэн туох буолуохтааҕый? Искусство эйгэтин үлэһитэ буоларым быһыытынан мин бу Николай Дмитриевич буоллаҕына кини искусство, театр үлэһитин быһыытынан уонна кинини кытта мин алтыспыт түгэннэрбин кылгас соҕустук ахтыы оҥоро манна ахтыы оҥоруохха киһи бөҕө мустан олорор. Онон Николай Дмитриевич Туолаха бу искусство эйгэтигэр кэлбитэ ити эппиттэрин курдук үрдээх эдэр сааһыттан ылата улаханнык таттарбыт эйгэтэ. Оттон биһиги буоллаҕына кыра сылдьаммыт дьэ бу бахсы дьонно артыыстар таххалларын уоппускалара кэлэллэрин Наттаабайга кэлэн сынньаналларын холболооххо баран тохтуулларын биһи үгүстүк көрөр билэ сылдьаммыт буоллаҕына баҕарбыт баҕабыт иһитиһэммит эмиэ биһи эмиэ искусство эйгэтин үлэһиттэригэр тиийэн кэлэн хаалбыппыт. Оттон бу Николай Дмитриевич буоллаҕына мин билигин үлэлии-хамсыы сылдьар кини аан бастакы айымньыта холобур селькор сэбининэн театр Ньурба театра иккис колхоһунай драматическай театр аһыллан турар. Ол спектакль буоллаҕына 1904 сыллаахха Ньурбаҕа оонньообуттара. Вот, онно Марк Дмитриевич Слепцов убайа, быраата буолла. Марк Дмитриевич туруоран режиссер быһыытынан кини Ньурбаҕа баран үлэлииригэр онно аан бастаан бу иккис колхоһунай Ньурбатааҕы театр режиссерун быһыытынан бэйэтин убайын айымньытын селькор Сэмэни диэн туруорбута. Вот, онтон ылата буоллаҕына дьэди бэйэтэ ситимнээх туохтаах курдук. Оттон мин буоллаҕына Үөһээ Бүлүү театрыгар артыысы саттарбар онно мин кимиэхэ Айталыына Тобулаахап Айталыынатыгар артыыс быһыытынан оонньоон турабын. Онно Кыһыл Армия оонньообутум, эдэр баҕайы оҕо сылдьан 23-тээх хастаах киһи. Онтон буоллаҕына Чараҥҥа диэн лирическэй музыкальнай кэмиэдийэтигэр эмиэ эдэр оҕо киһини оонньоон турабын. Онон буоллаҕына бу биһиги убайбыт айымньыларыгар мин артыыс быһыытынан эмиэ икки үлэҕэ үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына кэлин Ньурба театрын режиссера буолан бараммын, дьэ, эдэргэ диэри бэйэм илиибинэн-атахпынан тутан бу Николай Дмитриевич Туобулаахап суруйбут Айталына диэн айымньытын күн сирин көрдөрбүтүм. Онон мин бу Николай Дмитриевич холобура искусство эйгэтигэр үлэтин-хамнаһын пропагандалааһыҥҥа уонна ону биһи билигин бу өйдөөх анаан ааһарбытыгар туох да иннэ төрүөттэр элбэхтэр дии саныыбын. Уонна мин бу Николай Дмитриевич кини Саха театрыгар үлэлиир кэмнэригэр Чотооҕу Купросвет студияна буола сылдьаммын үгүстүк спектакль сылдьар этибит. Ол кэмнэргэ буоллаҕына ити кини оонньообут образтарын үгүстэрин мин билигин өйдүүбүн. Вот. Ол кэмнэргэ оттон кинилэр иккиэн Пашатынан, Прасковья Менменалин иккиэн оонньуур түгэннэрэ элбэх этэ. Бу холобура үрдээх ити Испирдиэн оҕонньорго буолла киһи радионан иһиттигит. Онно буоллаҕына уол оҕону сиэтэ сылдьар ортото буоллаҕына Параскевия Миэрминэ буолааччы кинилэр иккиэн хайда эрэ эгил-тэгил баҕайытык үктэнэн киирэн таххалларын мин билигин харахпар көрөн турар. Бу уонна бу Николай Дмитриевич буоллаҕына сүрдээх отон хоккутун, дэлэгэйин туһунан манна үгүстэр этиэхтэрэ. Оттон кинилэр бары даҕаны бу курдук майгылаах игирилээх дьоннор этилэр. Вот, особенно бу Параскевия Семеновна уонна Николай Дмитриевич хайан даҕаны сүрдээх өрүү эйэ-дэмнээхтик сиэтиһэ илдьэр дьоннорун биһиги сөҕө көрөр этибит. Биһи буоллаҕына мин бэйэм кэлин кэргэннэнэн кэлэн үлэһит буолан бараммын Өлүөхүмэттэн кэлэммин биир кыһын Туобулаахаптарга кыс олорбуттаахпын. Тэбилигин ити Миитэ олорор дьиэтигэр. Вот, онно мин буолла икки оҕолоох туспа ыал киһи кэлэммит. Онно хайта эрэ дьэ куоракка дьиэ-уот суоҕун эһи бэккэ билэҕит. Онно буолла хантан эрэ Өлүөхүмэ түгэҕиттэн Токоттон тиийэн кэлбит эдэр баҕайы ыал икки оҕолоох, өссө үһүс оҕотугар ыарахан сылдьар кэргэним оччотооҕу били кыра кыыспыт Лера. Төрүүлүк кэм этэ. Ол кэмҥэ буолла хайда эрэ кинилэр бэйэлэрэ даҕаны хаһыалар даҕаны. Эпти. Үс оҕолоох бэйэ боллахтара чуо. Эпти. Онно буолла хайдах атаан кудук били эрэнэрбиппэт, итэҕэйэрбиппэт буолан буоллаҕа буолуо. Уонна хайда эрэ ис сыахтан ити кыаннаһар дьон быһыытынан көрдөһөн кинилэр гостинайдарыгар көрдөһөн мин кинилэргэ биир кыһын оннук кыстаан туран. Ол кэмнэргэ буоллаҕына мин Саха театрыгар үлэҕэ киирбитим уонна культура министерствотыгар һэргэ үлэлиир этим. Онон ханна да бара иһэрим суох, кэргэним буоллаҕына оҕо библиотекатын үлэлээбитэ, уонна барыта ол кэмнэргэ кини үксүгэр туора олордоҕо дии. Уоппус декретнэйигэр. Вот, ол түгэннэргэ буоллаҕына, дьэ хаһан даҕаны Паша биһиэхэ туох да исключение үчүгэй баҕата сыһыаннаан бу нырылаан кэлбит дьоннору буоллаҕына, ханнык эрэ болок бииргэ төрөөбүт дьоннорун, аймахтарын, чугастарын курдук үрдээх киһилии сыһыаннаһар биһигини биир уоха махталбыт оттон улахан этэ. Вот, биһи кэлин туохха буолла түгэннэргэ Коля Сунтаарга тиийбитин кэннэ вот үлэлии-хамсыы сылдьар кэмигэр уонна ол кини соҕомор баҕайытык өлөн хаалбыта ол түгэҥҥэ биһи Ньурбаҕа баар буоламмыт вот Иннокентий Алексеевич убайдара Вася тиийэннэр мин Ньурбаҕа кинилэри тоһуйан ыламмын Сунтаарга автобуһунан илдьэммин онно биһиги кинини Васяны Коляны ол кэмнэргэ хайа ол кис кэтэһэ тааманна киэһэтигэр самолет кэппэккэ эмиэ моһугурбуттар манна кешалаах баралларыгар инньэ гынан буоллаҕына ол түгэҥҥэ кыратык хойутаан тиийбиппит ол дэрдинэн биһиги буолла бэйэбит иэспитин толорбуппут диэн этиэххэ наада Паша онно улаханнык махтаммыта диэххэ наада ол билигистууга хаһан баҕарар биһиги өрүү Сунтаарга барар суол кытыытыгар кытар онно Саха театрын да коллективэ кэлин бу биһиги Ньурба театрын даҕаны коллективэ тохтоон туохтаан ааһабыт бэлиэ ну бэлиэтээн диэх курдук этэр хайдары удобнай быһылаах вот онон буоллаҕына мин бу дьону хара кыра тахтар бу миитээски буоллаҕына билин да биһи миитээски диибит бу быычыкаан уотчаан баар этэ вот ол кэмнэргэ биһи кинилэргэ олорбутугар Хирдик холобура хайта эрэ испириттэн сэргэ алтыһан үлэлээн хамнаан тиийэн кэлбиппит кини артыыс быһыытынан үлэлиир кэмнэригэр мин кинини спектакльты үгүстүк көрбүтүм диэн эттим. Онон дьэ бу маннык түгэн биһиэхэ эргийэн кэлиитэ бу хайы-үйэҕэ кини тоҕуһун сааһа буолуохтугу. Оттон бу мин 67-лээх оҕо киһи кэлэн турабын диэххэ наада. Ол буоллаҕына тэкитик даҕаны дьыл хонук баран олох даҕаны. Мин буоллаҕына тоол Туобулаахаптааҕы биһиги Андреа Хэмэнэбиһи Туобулаахап Николай Дмитриев Саха театра Бүлүүгэ гастролу тиийдэҕинэ тиийдилэр даҕаны миэхэ тиийэр этилэр иккиэн сиэттиспитинэн уонна хаамай үчүгэйэ мин билигин өйдүү саныы сылдьарбар Бүлүү куоратыгар үлэлии сырыттахпына, онно гастролга тиийбит Саха театра, онно дьэ биирдэ түмсэ түһэммит үһүөн ардьахха үчүгэйдик хаартыска түспүппүтүн мин билигин крест хомуруос быһыытынан бэйэм альбомҥа укта тиктэ сылдьабын. Онон мин хаһан даҕаны бу ити улахан убайдарбын Николай Дмитриевич, Андриан Семенович дьоннорун мин хаһан даҕаны кинилэри умнубаппын уонна өтөр-наар умнуотум да буолуо дии саныыбын. Ити курдук оттон уонна манна табаарыстар үчүгэйдик ытатыахтара, үлэлэрин хамнастарын туһунан уонна олох бу биһиги аймах билэ дьоннор буоларбыт быһыытынан маннык түгэҥҥэ киһи биллэн турар Бу хайда эрэ ис-иһиттэн иэйэн, хаҥаран иһэрэн киирэн барыах курдук. Ону буоллаҕына билигин мин манан түмүктүөхпүн баҕарабын. Бу манна көрөн олорон мин биири этиэхпин баҕарабын уонна кыра сылдьан, оҕо сылдьан 46 сыллаахха кини Николай Ильич армияттан кэлбитэ. Ол кэмнэргэ Андрей Иванович кэлбитэ. Вот, ити бары биир түгэҥҥэ тиийэн кэлбит дьоннор буолуохтаахтар. Онно буоллаҕына биһиги кинилэргэ мэтээллэрин, уордьаннарын онно иккиэн уордьаннаах кэлбиттэрэ. Андрей Иванович буоллаҕына Аҕа дойду Улуу сэриитин ордена. Оттон Николай Дмитриевич була Кыһыл Сулус орден уонна хастыы да мэтээллээх этилэр. Онно буоллаҕына кэлбит киэһэлэригэр, кэлбит кэмнэригэр буоллаҕына, холобура мин Андреа Наптаабайга көрсүбүттэрэ. Онно бу дьэ кырдьаҕас бөҕө мустубута. Уонна оччотооҕу буолла биһиги аан бастаан уордьан мэтээл диэни көрөр этибит. Вот. Урут хартыынаҕа уруһуйдартан уратыны. Вот хоннук үтүө түгэттэр хаһан баҕарар киһи умнуллубаттар уонна хаһан да баҕарар ити өйдөнө, ытыктана, өрүү маннык сэһэҥҥэ, кэпсэлгэ сылдьыахтара диэн мин баҕа санаалаахпын. Онон дьэ дойдум дьоно эһиэхэ барыгытыгар бу манна кэлэн олорогутугар мин үчүгэйдик үөрэ көрдүм уонна эһиэхэ истиҥ барҕа махтал баһыыба тыллар этэн тураммын эһиэхэ үлэҕитигэр, хамнаскытыгар, олоххутугар туох баар үтүөнү, кэрэни уонна доруобай буоларгытыгар баҕарабын бахсым дьоно. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын коллективын аатыттан эҕэрдэ тылы тиэрдэрэр көрдөһүөхэйин Таисия Ивановна Мырееваттан. Ким кылгастык этиэ? Үтүө киэһэ буоллун Бахсы олохтоохторо. Бу Бахсы иһириттэн ким Местников Тарас Павлович диэн Искусство бөдөҥ үлэһитэ, өрүү театр директора буоларын быһыытынан, бу дойдуттан туох да элбэх талааннаах эдэр ыччаттары көрөн-истэн, Якутскайга киллэрэн театр студияҕа үөрэтэн, кэнники театр артистара буола үүммүттэрэ. Онно соҕуруу баран үөрэнэн, туох да элбэх саха дьонун биһирэбилин ыланнар, бөдөҥ артист буолан ааты ылан дьоҥҥо биллэр дьон элбэх этилэр. Манна бу Бахсы дойдулааҕа Семен Никентьевич Окоемов диэн ити мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим кэргэнэ. Мин 1955 сыллаахха Москва куораттан Щепкин училищетыгар 5 сыл үөрэнэн баран кинилэргэ кэлэн олорор олорбутум. Ол онно туох баар кини Бахсы дьонун хаартыскаларын көрдөрбүтэ. Онно дьэ бу Николай Дмитриевич Слепцов Туоллаахап диэн бу мин биир дойдулааҕым, наһаа ытыктанар киһи, туох да талааннаах артыыс, үчүгэй суруйааччы, элбэх пьесэлэрдээх уонна кини кэргэнэ Параскевия Семеновна Слепцова диэн Саха Республикатын үтүөлээх артистката. Оччотооҕуга кини Айаал диэн испэктээкилгэ күн чөмчүүк оруолун оонньообут эбит. Ол күн чөмчүүк оруолугар хаартыскаҕа түһэн баран ити мин дьоммор бэлэхтээбитин көрдөрбүттэрэ. Туох да алдьархай ыраас мөссүөннээх, наһаа кырасыабай, хап-хара хаастаах, сахалыы бастыҥалаах, ойуулаах-бичиктээх, ону мин наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Онтон дьэ театрга үлэлии-хамныы сылдьаммын дьэ кинилэри кытта билсиһэммит, биһи кинилэри кытта өр ити Николай Дмитриевиһи кытта биһи өр үлэлээбэтэхпит, кини 64 сыллаахха олохтон туораабыта. Ол гынан баран аҕыйах сылга биһиги куруук гастролга сылдьарбыт бииргэ ити Дмитрий Федорович Подулов, Матрена Васильевна уонна Марк Дмитриевич Слепцовтар. Онно хас пьеса аайы кини хайаан даҕаны туох эрэ оруоллаах буолар этэ. Ити Кини туохтан үөрэнэн кэлэригэр, киисистэн үөрэнэн кэлэригэр «Гроза» диэн Островскай пьесэтигэр туох да улахан герой-любовник образтарын толортообут эбит. Борис Тихон оруолларын. Уонна буллаҕына театрга кэлэн баран ити «Таптал» диэн Анемподист Софронов суруйбут драматыгар Сис Сэмэнэ диэн туох да алдьархайдаах характернай образ. Ону Лаакут уонна Ньургуһуҥҥа Мардьааһай диэн эмиэ сүрдээх характернай образтары толортообут эбит. Онтон кэнники ити биһиги олгос туран сылдьарбыт эргини хас пьеса аайы эмиэ хайаан да оруоллардаах буолар этэ. Уонна кинилэр дьон быһыытынан, киһи быһыытынан туох да үрдүк культуралаах, сүрдээх интеллигентнэй дьон этилэр. Онон кэргэттии да дьоннорго биһиги эдэр да көлүөнэҕэ олох холобур буолар оннук үчүгэй дьон этилэр. Наһаа бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһаллара. Биирдэрэ суох буоллаҕына, иккиһэ олох тулуйбат, тэһийбэт. Чахайа ханна баран хаһан кэлэр баҕайыный диэн дьэ кэтэһии бөҕө буолар. Уонна биһиги гастролга сылдьан урут ити куобах күрэҕэ диэҥҥэ биһиги куобах күрэҕэр сылдьан киирэр этибит гастрол бүттэҕинэ ол кэнники үс-түөрт хонуктарыгар дьэ онно Николай Дмитриевич саас тутан баран дьэ куобаҕы туохтуур тоһуйарга турааччы эр дьоннор бары биһиги чүөчэлэр буоллабыт бары үүрэбит Пашалаах игин буоллаҕына дьэ өлөрбүт куобахтары дьэ ыраастааннар сууйан тараан дьэ буһаран дьон аччыктаан кэлэригэр дьэ бэлэмнээн көтөһөн олорор буолаллар. Онно буоллаҕына урут ити суруоктаах буолар этэ. Бачча уруоктан куобах көҥүллэнэр, баччаҕа дылы диэн, ону биһи буоллаҕа гостуруолбутуттан хаайтараммыт, күнүгэр сөп түбэспэккэ киирэн иһэн куобахтааммыт кистии хаба. Дьонно массыына тыаһаатаҕына, о, массыына иһэр, массыына иһэр, чэ саһын, саһын диэн буолар. Онно буоллаҕына, арай биһи ким ойуур быыһыгар түһэр, ким онно туох эрэ курдук кыра оҥкучах курдук отунан үүнэн хаалбыт. Арай көрбүппүт Николай Дмитриевич ол оҥкучахха тыытар ыытар эбит. Ону улааттыстар. Кэлэн о массыына ааспыт иҥэннэ кэлэн, о, Николай Дмитриевич, бу баартыйалаах киһибит быһытар дииллэр. Онон биһиги кинилэр биир да киһини кытта саастарын тухары, тимин билэрим тухары этиспиттэрэ диэн суоҕа, кыыһырсыбыттара диэн суоҕа. Дьэ, наһаа оны партиялаах киһи буоллаҕа дии. Дьэ, ол аатын кини үчүгэйдик чиэстээхтик сүгэн бу дойдуттан барбыта дии. Этиэхпин баҕарабын. Уонна бу биһиги Саха академическай театра Суорун аатынан опера уонна балет балет театра иккиэн кыттыһан бурдук диэн суругу суруйдулар. Уважаемый Иван Яковлевич, уважаемые жители село Толон Бахсытского наслега Чурапчинского улуса, От имени творческих коллективов Саха академического драматического театра имени Платона Оюнского, Государственного театра оперы и балета Республики Саха-Якутия имени Дмитрия Сивцева-Сорна Маллана и Союза театральных деятелей Российской Федерации хотели бы выразить вам глубокую признательность и благодарность за увековечение памяти одного из замечательных сынов якутского народа, артиста якутской драмы и видного драматурга, заслуженного деятеля искусств Саха, Республики Саха Николая Дмитриевича Слепцова-Тублакова. Хотели бы в связи с этим пожелать всем вам продолжать благородное начинание, чтобы ни одно имя из видных боксыцев не было бы забыто последующими поколениями якутян. Здоровья вам, счастья и благополучия. Директор Саха академического театра Анатолий Николаев, председатель СТД, Татьяна Павлова, директор театра оперы и балета Наумов Иван Иванович. Пожалуйста, Иван Яковлевич. Эҕэрдэ тылы туттарар Саха сыр үтүөлээх артистката Таисия Мыреева. Уонна уонна бу, бу Саха театрын артистарын бу буклеттара манна онтон таххыскука буолуо. Маны бэйэҕэ көрөн. Уонна бу Дмитриев Сиэн Чолбодук диэн быыс аһыллар диэн икки кинигэтэ. Бу биһиги театрбыт художественнай салайааччыта, главный это биһи режиссербут буоллаҕа Андрей Борисов и Саха театра на рубеже столетий диэн туох да улахан ис хоһоонноох кинигэтин бэлэхтиирбитин көҥүллээх. Маны эһиги ыччаттар Андреевич Попов, Туматка. Үтүө күнүнэн, үтүө киһи туһунан ахтыы киһитигэр мустубут нэһилиэк олохтоохторо олус диэн биһи хахуруйааччылар үөрэбит. Биһи историябытын, биһи искусствобыт историятын айбыт дьоннор тустарынан алтыһыылар төрөөбүт сиригэр-уотугар ыытыллыылара бу норуот өйүн-санаатын түмэр, норуот бэйэтин кэрэтин, үтүө дьонун туһунан өйдөбүлүн кэҥэтэр дии саныыбын. Ити курдук санаан туран эттэхпинэ, бу Николай Дмитриевич Слепцов Тобулаахап курдук биһиги дьоннорбут хайдахтаах курдук кыһалҕалаах кэмҥэ саха литературатын айсыбыттарай, хайдахтаах курдук ыһыылаах кэмнэргэ ийэ дойдунун көмүскэспиттэрэй, ону ааһан биһи бүгүн киэн туттар искусство историятын ассыбыттара. Ити олус наһаа үчүгэй. Тойохынан норуот историялаах эрэ буоллаҕына сатаан көмүскэнэр, норуот историялаах эрэ буоллаҕына норуоттарга кэрэхсэтэр. Ону оҥорбут дьоннор тустарынан бу ахтыһан ааһыы олус үтүө дьолунан буолар. Ону ону тэрийэр, ону көҕүлүүр норуот сэргэ дьон баар буоллаҕына, ол саамай дьоллоох норуот дьоно сэргэтэ диэхпин баҕарабын. Ити курдук этэн тураммын Саха Иллюстрация Союһун бырабылыанньатын эбээнэһин билигин Николай Егорович Бенокуров урсун толорор. Ол киһи сорудаҕынан бу Николай Дмитриевич Тоболаахап биир дойдулаахтара аймахтарыгар Саха Иллюстрация Союһун аатыттан аныгы сурук баарын ааҕан биэрэрбин көҥүллээн. Бу күннэргэ Саха биллиилээх драматург уонна артиһа Николай Дмитриевич Слепцов-Туобалаахап биир дойдулаахтара аймахтарыгар бу күннэргэ тоҕуһун сааһын туолбут СРС Суруйааччытын Союһун чилиэнин, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕын кэрэ-бэлиэ кэминэн Саха сирин Суруйааччытын Союһун аатыттан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибит. Николай Дмитриевич драматург уонна артист быһыытынан саха аҕа көлүөнэтин дьонугар үчүгэйдик биллэрэ, ытыктанара. Бахсыттан тахсыбыт талааннартан биирдэстэрэ. Кини суруйбут пьесаларыттан Селкор Сэмэн бэйэтин кэмигэр киэҥ биһирэбили ылбыта, театр сценатын ситиһиилээхтик туруоруллубута. Ону тэҥинэн атын да пьесаларынан Саха театрын уонна народнай театрдар репертуардарын байытыспыта. Саха аҕыйах драматурыттан, Саха театры сыстан өр үлэлээбит киһи буолар Николай Тоболахов. Литератураҕа, искусствоҕа ис сүрэҕиттэн бэриниилээҕин туоһута Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ үрдүк ааттааҕа. Суруйааччы уонна артист биир дойдулаахтара, аймахтара, кини төрөөбүтэ тоҕуһун сылын улууска, нэһилиэккэ бэлиэтииллэрэ саамай сөптөөх. Саха литературата бары суруйааччылар кыттыгас үлэлэрин үтүө түмүгэ. Манна Николай Тобулахов эмиэ суолталаах, туспа миэстэлээх, драматургия курдук уустук жанры сайыннарсыбыт үтүөлээх, өҥөлөөх. Эт-хаан аймахтарыттан тылбаасчыт быһыытынан Россия Суруйааччытын Союһун чилиэнэ буола үүммүт Альбина Борисованы бэлиэтиибит. Уонна кини убайым курдук суолун иһин хаалларардыы үлэлиэх-хамсыа диэн бэркэ эрэнэбит. Онтон эһиэхэ суруйааччы биир дойдулаахтарыгар уонна аймахтарыгар дьолу-соргуну, ситиһиини, өссө да бахсы күөх кырсыттан литератураҕа, искусствоҕа сыһыаннаах дьону үөскэтэ өрө анньа тураргытыгар баҕарабыт. Саха Ирин суруйааччытын Союһун бырабылыанньата алтынньы алты гынат 2002 бу быйылгы ылбытын туруордубут. Ити курдук этэн туран, ол миэхэ тиэтэл доҕонон, ыстал доҕонон бу кинигэлэри тиксэртээ диэн сорудахтаабытын бу кинигэлэри туохтаан туран аймах дьонноругар туттарарбын көҥүллээн уонна туран мин Чолбо сурунаалга үлэлиирбин билэҕит. Бу Чолбо сурунаал хаамай быйылгы нүөмэрдэри таһаамай үчүгэй нүөмэрдэрэ уонна хивлин аҕай бу типографияттан кэлбит онус нүөмэрин биэрэбин. Тоҕо диэ? Манна биһи литературабыт уонна искусствобыт саҕаланыытыгар үтүөлээх оҥолоох дьоннорбут Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Алексей Иванович уонна Николай Денисович Нестроев болороллор. Бу манан саха академик худуоһунньуга Афанасий Николаевич Осипов улахан үлэтин түмүктээтэ бу хартыынанан. Бу иннинэ бары өйдүүгүт, Өксөкүлээх Өлөксөй сиппит-хоппут тиит анныгар дэйбиирдээх турарын. Иһэ өйдүүгүт, Сүгүлэх Өлөксөй айаннаан кэлиһэн атын тэһиинитэ тутан турарын. Онтон бу худуоһунньук үһүс үлэтигэр дьэ ол тириктиибин түмүктээн, дьэ бу саха норуотун хайдах искусстволуу, хайдах сайыннарабыт, литературатын хайдах инники анньыбыт диэн бу саха үс үтүө дьонноро, биһи дьоннору сүбэлээх маһа олорор үтүө хартыыналарынан быйыл Сүгүлэх Өлөксөй Сүрээбитэ 125 сылынан улахан худуоһунньукпут үлэтин түмүктээтэ. Аны бу улаханнык ытыктыыр нүөмэрин, ол иһин дьэ бу анаан-минээн манна аҕалан үөрүүнү-көтүүнү кытары эйэҕэ туттарарбын көҥүллээн. Уонна этиэм этэ, Бу норуот историялаах буолара олус наһаа нааллаах дьыала. Холобура биһи билигин история историябытын айылгын этэн турар. Биһи бэккэ таптыыр убайбыт кириэтэ киһибит Ходулап этэн турар бу курдук Төхтүргэ этэ ол тыынча тоҕус сэттэ сыллар диэки онно Күннүк Урастыырабы Владимир Михайлович санныттан кууһан олорон бу курдук эттэ. Доҕоор, ким Ходулап этэр. Володя, бу биһиги артистар диэн дьоннор, бу суруйааччылар диэн бааллар, баар буоларга баарбыт ээ диэн. Оттон биһиги суруйааччылар баарбыт, аҕа көлүөнэ дьоннор баар буоланнар. Аҕа көлүөнэбит турууласпыт буолан, бүгүн биһи саха суруйааччылара айабыт, тутабыт, аҕа көлүөнэбит үтүөтүгэр өҥөтүгэр сүгүрүйэбит. Онон дьэ эһиэхэ бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ биир дойдулааххыт туһунан байбахтара, эт-хаан дьонноро кэлэн олордохторуна, тылларын биир да тылын сыыска-буорга түһэрбэккэ, ытыс үрдүгэр тутан өйдөөн хааллаххытына, ол эһиги үйэҕит сааскыт тухары оҕолоргутугар уруутуй кэпсиир кэрэ кэпсээҥҥит үтүө өйдөбүлгэ буолуоҕа диэн тылларынан эһиэхэ дьолу-соргуну баҕаран туран, дьэ ити кылгас этиибин түмүктүүрбүн көҥүллээн. Бэйэтин истиҥ тылынан ахтыы оҥорор көрдөһүөҕүн Россия үөрэҕириитин туйгуна, биир дойдулаахпыт Анна Дмитриевна Слепцова. Күндү биир дойдулаахтарым! Быыс көһөннөр эрэ дойдубун була турарым сүрдээх үчүгэй. Бу бүгүн буоллаҕына аҕам инитэ, хаамай кыра инитэ тоҕус уонун туолбут үбүлүөйүгэр эмиэ тыыннаах кэлэн турарбыттан биллэн турар сүрдээҕин үөрэбин. Николай Дмитриевич уола Митя, Дима уонна биһиги Митээски диэн таптаан ааттыыр киһибит. Миэхэ бу август ыйга аҕалан туттарар аҕаҥ туоҕа эмит баар буоллаа диэбиппэр хойутаан балаҕан ыйыгар аҕалбыта. Аны буоллаҕына бэйэм ыалдьан хаалан игин уһатан-кэҥэтэн ааҕа сатаан баран ааҕарбар даҕаны бириэмэ почера наһаа үчүгэй ааҕыахха сөп уонна элбэҕэ эбэт сэттэ халыҥ тэтэрээт олор быыһыгар буола былыргылыы хахалы ууруллубуттар эмиэ бааллар уонна хоһоонноро бааллар ити хоһооннорун бу соторутаата ким Кешанна биһиги бэйэбит аймахпыт киһибит уонна куруук Бахсыны көрө-истэ, билэ, сырдата турар киһибит уолбут Кешаҕа биэрэммин Николай Максимовы булара мин олох кыайан булбаппын инньэнэн туох эрэ оҥоруо этэ бу тэтэрээти биэрдэргин диэммин биэрбитим ол аҕыс тэтэрээттэн оттон бэйэм баллааны дьэ балыһаҕа сытан эрэммин токуй бөҕө түһэн Бириэмэтэ олох ааһан иһэр, кини балаҕан ыйын сэттэтигэр тоҕуонун туоллаҕа дии. Инньэнэн олох дьэ убайбар иэс киирэммин олох тэбби ыарыым эбии бэргээн. Инньэнэн эрий бөҕөнү көрөн бараммын балыыһаттан таххан бараммын олох икки күн бу икки үс хаһыакка хуруйаммын биэрдим. Иннэ Сорохтор ааҕа иликтэр эбит. Арчыга төһөнү хуруйабын даҕаны быспакка эрэ үрдээх үчүгэйдик таһаараллар. Бу хайатым үрдээҕин сөбүлүүбүн. Ити тахан турар, оттон туохха саха сиригэр биэрдэхпинэ буоллаҕына быстар быһаҕаһа быстааччык тоҕо диэтэххэ кинилэр материаллара сүҥкэнэ улахана уонна элбээбэт буолааччы инньэн ити айа хоһоону киллэринэн мин инньэнэн хоһооннору эрэ биэрбитим онон ити ити хаһыакка таҕыста то үсүө буоллаана кэскилгэ оҕолорго аналлаах хоһооно таххыахтаах таххыбыта булар ааһа бу кыайан успейдаан ыйыппакка кэллим таххыахтаах этэ итини этэн тураммын мин бу тыыннаам тухары хайдах эрэ дьоммун бу икки убайбын туох эрэ өйдөбүнньүк хааллар диэммин туох да наһаа төбөбүн сынньабын. Ити бүгүн бу тумат кэлбитигэр туох да наһаа үөрдүм. Бу киһибин мин куоракка бииргэ олоробутта кыайан туппат идэлээхпин. Түрүпүөннэн эккирэтэ сатыыбын туппаппын, атахпынан барыахпын кыайан барбаппын. Онон бу бүгүн көсүөммүт дьэтимҥэ кыратык үбүлэстибит. Онон туох убайым туһунан хайаан даҕаны бу ким Тумат көмөтүнэн тумат сүрдээх ытыы уонна дьахай ылыннаҕына дьахайын турунар киһи. Биһи кинилиин иккиэн Өлүөхүмэ уола кэргэним Вениамин Миронов кимиэтин оҥорон быйыл таһаардыбыт. Онон эмиэ бу хоруннахпытына араа кыайыахпыт дуу диэн ити эрэл баар. Биир кинигэм буоллаҕына хаҥастаах убайым туһунан киирэн баран кыайан хаччыта булбакка күн аайы ыараан иһэр. Билигин 1009 мөһөөх диэтилэр дуу, хас диэтилэр дуу. 109 тыһыынча. Ити билиҥҥи ыыппыранан олох кыайан билбэппин. Ол хаччыта кыаттарбакка ыһытар үрдэ улахан халыҥ. Онно буоллаҕына Бахсы ыччаттарыттан тахсыбыт артыыстар бука бары онно бааллар. Андриан Слепцов, Спартак Слепцов эмиэ баар. Уонна туох театр урукку артыыстара кинилэри кытта доҕордоһо сылдьыбыт, бииргэ үлэлэһэ сылдьыбыт дьоннор ахтыылара бааллар. Онон үрдэ улахан киһигэ таххыахтаах кыайан таххыбакка сытар, хаччыта кыаллыбакка. Ити Бу убайым Николай Дмитриевич ким Тобулаахап туһунан дневниктэрин таһаарыахпын баҕарабын. Ону араа бу хайтаан эмит бу тыыннаам тухары кыайдарбын диэн биир санаа баар. Мин Николай Дмитриевичка махтанарым диэн оҕо олох кыра сырыттахпына миигин туох былыргылыы хахалыы Феврония Баишева үөрэппитинэн киниэхэ биир хунду кинигэлэр бааллар этилэр. Былыргылыы алфавитынан оҕо кинигэлэрэ. Ол олору баллаҕына үчүгэй баата хаһыакка уһуулаан миэхэ улассыр этэ. Чэ оччотаатын миэнэ чөччөй диэн чөччөй диэн хэрэнэҥҥин үчүгэйдик харыстааҥҥын туттаҥҥын аах диэн оннук үчүгэй баата улассааччык уонна ол хон курдук мин эмиэ киниэхэ төннөрөөччү буоларым. Аны сэриигэ сылдьан буоллаҕына аймахтарын олох умнубат эбит бу дневниктэригэр бука бары баарбыт бэл мин кытта хас да сиргэ баарбын бу Варвара Григорьевна мен хас да сиргэ баар дьоннорун төһө хорук кэлбитин бүтүннүү тиһэн иһэр эбит. Итин тириэни уонна кини миэхэ сэрииттэн туох немецкэй открытка ыыппыта оҕо сырыттахпына ол открыткам өргө дылы баар этэ онтон бу сэттэ иһиккэ көһөр буоламмын онно эмиэ хайтаара ханна эрэ барбыт суох буолбут бэйэбэр ити убайбын үйэтитэн бу сэрии биэһэн сылыгар артыыс туох Сэрииһит уонна хуриаччы диэн таһаарбыт Туймаада улахан статьям бар. Уонна бу билигин быллааны ити бу тоҕус туолбукка икки хаһыакка таһаардым диэн эмиэ арыы кыайыылаах хотуулаах курдук сананан кэлэн турабын. Дьоннорбутун кырдьык бу аҕа көлүөнэ аҕыйаан иһэбит. Бу билигин манна көрдөхпүнэ үксэ аҕа көлүөнэ кэлэн олорор. Үксэ бэйэбит саастыы дьоннорбут. Аны туох онон бу кинилэр иннилэригэр биһи хайдары иэстээх курдукпут, вернее ыччаттарбытыгар. Бүгүн туох да наһаа үөрдүм, оҕолорбут эмиэ сүрдээх талааннаах дьоннор эбиттэр. Хайдах курдук сүрдээх үчүгэйдик сыанаттан ити кыра лоскуйдары пьесаҕа оонньоон көрдөрбүттэригэр олус дууһам диэн үөрдэ. Уонна бу ким Ирина Кэнчээриевна туруорбут оҕолору кытта үҥкүүтүн туох да үрдээх үчүгэйдик эмиэ сөбүлээн аайы көрдүм. Онон талаан билигин даҕаны тахха турууһук диэн үөрэбин. Эһиги билэҕит Бахсы иһириттэн 29 искусствоҕа барбыт дьоннор баалларын. Вот, онон хайаан даҕаны бу тыыннаахпыт тухары тугу эрэ бэлиэ хааллардарбыт диэн эрэл санаа баар. Ону толордохпутуна да иэспитин толордубут дии саныахпыт. Махталы кытта. Билигин көрдөһүөҕүм ахтыы эҕэрдэ оҥороругар Саха СССР оскуоларын чөлөөх учууталыттан Слепцова Варвара Григорьевнаттан. Ытык дойдубут үтүө-мааны дьонугар. Үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Чэ, бүгүн Николай Дмитриевич Слепцов Тобулаха үөскээбит сирах тыллыахтаах уонна төрөппүт дьоннор ахтыллыахтаахтар. Онон мин эһиэхэ төбүлэргит буолуо да өйдөтүөхтээхпин. Николай Дмитриевич Слепцов Тобулаха Үөскээбит сирэ, төрөөбүт сирэ Бахсы Холболооҕо. Кини аҕата Миитэрэ Слепцев диэн. Слепцов Дмитрий Алексеевич диэн этэ. Кини биэс уоллааҕа. Улахан уола Миитэрэй, Миитэрэс Миитэрэйэ диэн. Бу Анна Дмитриевна Чоччой аҕата. Иккис уола Мэхээлэ, Михаил Дмитриевич Слепцов. Бу биһи телевизор Кеша диэн ааттыбыт Иннокентий Михайлович Слепцов аҕата. Үһүс уола Григорий Дмитриевич Слепцов. Бахсыга Кириисэ Слепцев диэн аатынан биллэр Чурапчыга. Ол мин аҕам. Оттон төрдүс уола Уйбаан Слепцев. Ол Уйбаан Слепцев баара-суоҕа 18 сааһыгар өлбүт. Мин аҕам наһаа аһыйар этэ уонна куруук кэпсиир этэ, үчүгэй даҕаны уол туран иһэн хомолтолоох баайытык өлбүтэ диэн. Оттон Миитэрээс Слепцев бэһис уола Николай Дмитриевич Слепцов Туобулаахап. Түөрт маннайгы уолаттар төрөөбүттэр Миитэрээс, Миитэрээс Майя Барашкова диэн кэргэниттэн. Оттон Николай Дмитриевич Тобулахов Слепцов төрөөбүт, Миитэрээс оҕонньор иккис кэргэниттэн Матырыастан. Мин кырдьаҕас киһи буоламмын өйдүүбүн ол эмээхсини. Кини өлбүтэ 1936 сыллаахха бу ГИТИһи бүтэрэн уола кэлэр сааһыгар өлбүтэ. Өссө сир эрдэттэн ыалдьан баран сир хараарыыта өлбүтэ. Онно кини киэһэ аайы утуйуон иннинэ кэлэн бу Миитэрэ сулаххан уола Миитэрэй ити бу Анна Дмитриевна аҕата кэлэн киэһэ утутар уонна түүн хонон ыарыылаһан баран барар этэ. Ону киэһэ аайы кини хаатыска көрө-көрө этэр этэ, оо дьэ, оҕом кэлэригэр тиийбэт буоллум. Оҕом кэлэригэр тиийбэт буоллум диир этэ киэһэ аайы. Мин ол хаатысканы көрүөхпүн баҕарар ким буоллаҕай диир, туох ону чугаһаппат этилэр. Мэһэйдээмэҥ диэн биһигини ырааҕынан ырытыннараллара. Ол эмээхсин өлбүтэ ити оскуола үлэлиһитибит дьиэтигэр биһи онно олорор этибит, кыһын биһи хаҥас эрэ дьиэтигэр олорор этибит. Ону биһи ийэбитинээн эрэ, эдьиийбинээн үһүөйэҕин эрэ олорор этибит. Ол иһин ол Миитэрэй кэлэн куруук ол эмээхсини көрсөр этэ уонна түүн хонор этэ эмээхсини көрө. Ол эмээхсин сир харарбытын кэннэ өлбүтэ, оттон уолаах күһүөрү сайын кэлбиттэрэ. Ол ити билигин биллэхпинэ Туобулаахап ийэтэбит кинини Курбуһахтан төрүттээх дииллэрэ. Сөбүнэн бүгүн биһиги тоҕуһунун туолбут Николай Дмитриевич Слепцову өйдүү-саныы турар кэммитигэр биһи кини бииргэ төрөөбүт инилэрин, кини аҕатын уонна ийэтин өйдөөн аһарыахтаахпын. Уонна этиэхпин баҕар өйдөтүөхпүн баҕарабын, Кини аҕата уонна ийэтэ көмүллэ сыталлар оҕо уҥуохтаахха. Оттон Николай Дмитриевич Тобулахов бэйэтэ эмиэ кэрэһин эппитэ оҕо уҥуохтаахха уҥуох тутар. Онон ити Холболооххо бар оҕо уҥуохтаах диэн ааттаах кылабыыһаҕа көмүллэ сыталлар бу слепцовтар. Оттон билигин мин ахтан аһарарга тугу этээм диэ Диана Дмитриевна эттэ. Марк уонна Матрена Слепцовтар диэн кинигэни суруйан киллэрбитэ таххабакка сытар. Онно биһиттэн кини ахтыы хомуйбута. Ол ахтыытыгар мин өйдүүбүн хайдах 1936 сыллаахха мин биэс саастаахпар кинилэр Москваттан кэлбиттэрин өйдүүбүн. Мин ону эдэркээн ол бу Марк Слепцову, кини кэргэнин уонна Николай Слепцову олус үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол дьикти сайын этэ Бахсы сиригэр. Мин ол кинигэҕэ суруйбут ахтыыбын билин түргэнник аҕам биэрим. Аҕам биэрдэххэ кыра бириэмэ барар, кэпсии турдахха наһаа уһун буолар. Кинилэр кэрэ да этилэр диэн аата. 1936 сыл сайына. Тыа Бахсытыгар сэргэх да сайын буолбута. Оннооҕор оччотооҕуга биэс саастаах оҕо мин ол сайыны умнубаттык өйдөөн хаалбыппын. Биир сарсыарда ийэбит этэр: «Сайылыкка сүтэн хаалымаарын, кэлээриҥ, бүгүн абаҕаҕыт Миитэрэй куораттан маахтааҕы таһаарар, киниит кэлэр, кэлэн чээчи ырбаахыгытын кэтэн бараарыҥ» диэн. Сарсыарда сайылыкка тиийэн эдьиийбиниин Өлөксөйдөөх дьиэлэрин таһынан ааһан истэхпинэ, Лөгөнтөй уол ити архитектор Иннокентий Алексеевич Слепцов ыҥыран ылла. Дьэбдьэй, Балбаара, көрүҥ эрэ, мин олох түһэрбэппин. Кини кылбаччы кыһыллыбыт синньигэс ууһун ураҕаһы ытыһыгар туруоран баран түһэримээри ыйааһынын тэҥнээн өр эргичиҥнии сырытта. Онтон биһиги холонон көрдүбүт. Аттыбытыгар батыһан кэлбит Моһуоркун диэн ыппыт сытта. Чааны Моһуоркуну илдьэ тыаҕа моҕотойдуу тахсыаҕын диэтэ Лөгөнтөй. Устунан биһиги сайылык илин тыатыгар таҕыстыбыт. Онон абаҕабыт Миитэрэй Москубаттан кэлбит маахтааҕы куораттан аҕаларын көрбөккө хаалбыппыт. Тыаттан хойутаан киирэн Дьиэбитигэр кэлэн чээчи ырбаахыбытын кэтэн, сайылыкка тиийбиппит, кыргыттары кытта биир күн уотугар харааччы сиэппит биһиги саастыыта кыыс сылдьар. Мин агаасабын, күтүөм ааҕы кытта кэллим диир. Ити Матрена Васильевна балта, кэлин актриса буолбут Агафья Кузьмина этэ. Дьэ биһиги сайылык оҕолоро харахпытын сылаанньытар күннэтэ кэтээн көрөр дьонноммуппут. Дьиэлэр иннинээҕи сөрүүн окко сытан хаһан эмэ ким дьиэттэн тахсарын кэтиирбит. Москубаттан кэлбит дьону артыыстар диэн ааттыыллара. Кинилэр бары олус мааны, кэрэ уонна эдэр этилэр. Улахан Муоча, Слепцова Матрена Васильевна, Кыра Муоча диэн дьүөгэтин илдьэ кэлбит этэ. Улахан Муоча дьиэттэн тахсан ампаар диэки кынталдьыйан ааһара. Кини үрдүк хобулуктаах түүппүлэлээҕэ, килбэлдьийбит бежевай уһун былааччыйалааҕа, баттаҕа кударыбай этэ. Оттон маах муус маҕан ыраас киһи этэ. Кини муус маҕан солко рубашкалааҕа, онтуката маҕан хаалтыстааҕа. Оттон Уйбаан Слепцов Иван Пөдүөтөбүс оҕонньордооххо Баһылай Кирээбин, Искирээбин эмиэ гитиһи бүтэрбит Баһылай Кирээбин диэн киһи баара. Кини куруук көстүүмнээх, халтыстаах буолара. Аҕыйах хонон баран аны бэйэбит дьиэбитигэр Ньукулай диэн Слепцов Николай Дмитриевич Тобулахов артыыс убай баар буолбута. Кини кэчигирэспит туртаҕар тиистээх, ис киирбэх хара баран киһи этэ. Ону кытта тэҥҥэ Бочупуон ыллыыр дьааһык баар буолбута. Бу икки кыһыл холбука этэ. Улахана патефон, кыратыгар толору пластинка угулла сылдьара. Патефон хаппаҕын иһигэр суруктаах этэ. Брату Грише с любовью Маркс Николай Москва 1936 год диэн. Бу биһиги аҕабытыгар күндү бэлэх этэ. Инитэ уонна убайын уола Москваҕа үөрэххэ баралларыгар аҕабыт сүөһүнэн көмөлөспүтэ үһү. Ол сайын биһи дьиэбитигэр күн аайы патефон ыллыыра. Москваттан кэлбит артыыстары көрөөрү, киниити көрөөрү, патефон истээри, сайыны быһа Холболоох сайылыкка дьон субуспута. Ол сайын биһиги Бахсыбытыгар артыыс, тыйаатыр, хуончук, Саккыбыйаас, Москуба диэн тыллар баар буолбуттара. Сайылыкка ыаллаах буола оонньуурбутугар кыргыттар аны атахпыт төбөтүнэн хаамсарбыт. Маах муоча буола оонньуурбут. Наар Москвалыыр айдааннаах этибит. Сарсыарда сайылыкка туох эрэ олус үчүгэй баарын санаабытынан уһуктан кэлэрим. Ол артыыстар этилэр. Кинилэри көрөртөн сайылык оҕолоро бары да букатын салпат этибит. Биир киэһэ биһи дьиэбитигэр сайылык дьоно олоччу мустубута. Убайбыт Ньукулай суруйа сылдьар пьесатын аахпыта. Ити курдук 1936 сыл сайыныгар Бахсы нэһилиэгин Холболоох диэн сайылыгар Москва ГИТИһин бүтэрбит түөрт артист дойдутугар кэлбитэ. Нэһилиэк үрдүнэн кинилэр сэттиэ этилэр. Ыччаттар төрөөбүт түөлбэлэрин сэргэхсиппиттэрэ, сырдаппыттара, Бахсыба, Бахсыга Москуба тыына биллибитэ, нэһилиэк эстетиката саҥа таһымҥа тахсыбыта. Үтүө-мааны Бахсы дьоно хаһан да умнумаҥ, биһи Бахсыбыт куруук аҕыйах киһилээх буолбатах этэ. Оччолорго Бахсыга балтараа тыһыынча киһи олороро. Тыһыынчанан сүөһү сылгы сыбыытыыра. Үөрэхтээх дьон баһаам этилэр. Отутус сыллардаахха хайы үйэҕэ Бахсы дьонуттан летчик таххыбыта, артистар таххыбыттара, суруйааччы таххыбыта. Бахсы биллибитэ бүтүн Саха Республикатыгар. Онон мааны дьонноох мааны дойду этэ биһиги Бахсыбыт. Хайыга тыынчы тоҕутудалта сыллаахха хайдах курдук тылларынан биһи кэпсэтэр эбиппитий? Оттон 1937 сыллаахха бастакы велосипед кэлбитэ. Ону бахсылар тимир ат диэн ааттаабыттара. Чэтиник. Ахтыы оҥоророр көрдөһүөҕүм. Слепцов Владимир Дмитриевичтэн. Күндү биир дойдулаахтарым, бүгүн биһиги эһигитини кытары Бу Бахсыттан төрүттээх дьиҥнээх Бахсы киһитэ хайдах улуу киһи буолбутун бэлиэтиир үтүө киһиэхэ. Бу киһи оттон биһиги бу 25 үйэҕэ үктэммит кэммитигэр кэлэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар холобур буоллар диэн ити кини туһунан ахтыыны оҥоробут, кини туһунан кини үлэлээбит тэрилтэтэ, кини үлэлээбит, суруйбут сойууһа манна үчүгэй ахтыыны оҥордо. Оттон биһиги аймахтар кини хайда этэй диэн эмиэ ахтан-санаан манна биһи ыччаттарбытыгар өйдөтөн ааһыахпытын баҕарабыт. Бахсы диэн бу киһи аата Бахсы нэһилиэгэ. Ааттаах-суоллаах киһи, ыччаттаах, кэнчээри ыччаттаах киһи төһө үйэҕэ барарын суоттаан көрүн. Бу Бахсы диэн 16 үйэҕэ олорбут Омоҕой баайы кытта кэлбит ити үһүйээҥҥэ, сэһэҥҥэ кэпсэнэринэн Омоҕой баай киһитэ буолар эбит. Бу Бахсы ити билигин Кангалаас утарыта Дойдунускай диэн дойду эбэтэр уруккута Дойдунускай Бахсы диэн эбэтэр урут өссө Улуу Арыы Хоту Улуу Арыы диэн олохсуйан олорбут киһи. Бу киһи сыдьааннара ити манна Бахсыга тахсан истибиккэ буолуо куһаҕай, сөрүөс диэннэр бииргэ төрөөбүт ини-биилэр оҕолоро тахсан олохсуйа сылдьыбыттар. Онтон салгыы дьэ кинилэр көлүөнэлэрэ бу Бахсыга олохсуйан ол төрүттэрин Бахсы аатын бу күн бүгүнүгэр дылы илдьэ сылдьыбыт. Ону манна баар ыччаттар өйдүөх тустаахыт бу Бахсы диэн биһиги төрүппүт Бахсы аата эбит диэн. Хантан кэлбит аатый диэбэккэ Дьэ, бу Бахсыттан төрүттээх ол Куһаҕайы кытта бииргэ төрөөбүт Сөрүөс диэн киһи нууччалар кэлбиттэриттэн үтүрүллэн Бүлүүгэ түспүт эбит. Бүлүүгэ түһэн кэргэн ылан оҕоломмут, биир оҕоломмут уонна Бэйэтэ өлөн хаалбыт, оҕо тулаайах хаалбыт, ону бу мантан киирэн куһаҕай диэн киһи булан таһааран манна таһааран куһаҕан чөчөгөөйөп буол эн дьоҥҥун өлөттөөбүккүн диэн онтон дьэ чөчөгө куһаҕан чөчөгөөйөп диэн аатынан манна кэргэн ылан бу Бахсы территориятыгар олорон аҕыс аҕыс уолламмытын туһунан сэһэҥҥэ баар. Ол уолларыттан биир уола Туобу диэн эбит. Ити билэҕит булгунньах тэллэҕэр сытар. Ол туобу эмиэ биир уолламмыта биллэр Намылдьыйа диэн. Ол Намылдьыйа эмиэ уон уолламмыт, төрүттэрин курдук элбэх уоллаабыт. Ол Намылдьыйа уон уолуттан билигин сэттэ уолун салгылара бааллар. Эбэтэр бу элбэх уоллаах киһи үйэтэ уһуур эбит. Ол сэттэ уолуттан дьэ бүгүн бу чиэстээһиҥҥэ түөрт уолун салгыыта кэлэн турабыт. Бу биир мин бэйэм ол Намылдьыйа уола эмиэ Намылдьыйа кэмигэр нууччалар крещение оҥорбуттар эбэтэр аат-суол биэрбиттэр. Онно биһини бу Намылдьыйа уон уолун барыта Селецовтар диэн фамилия биэрбиттэр. Ол уолуттан биһи билигин ол уолларыттан түөрт уолун салгыыта баарбыт. Мин ол оччолорго суругу билэр дьон баар буоллахтара Суруксут Бүөтүр диэн уоллаабыт Намылдьыйа биир ол Суруксут Бүөтүр салгыыта буолабын. Оттон ити бүгүн чиэстиир Туолаахаппыт буоллаҕына Улахан Байбал диэн уоллаабын Намылдьыйа биир. Ол Улахан Байбал сиэнэ буолар. Ол Улахан Байбалтан бу Балбаара Григорьевна баар. Уонна бу Туобулаахап уола Дмитрий Николаевич баар, ити Иннокентий Михайлович баар уонна манна олохтоох Бүөтүр уонна ким Володя Слепцовтар бааллар уонна бу Анна Дмитриевна баар Слепцова, Миронова тэтийдик аны биир уола Кукча Хабырылла диэн баар ол Кукча Хабырылла уола сиэнэ хос-хос сиэнэ Спартак Слепцов олорор аны биир Куобах Михаила диэн баар ол Куобах Михаила сиэттэрэ эмиэ манна бааллар ол онтон ити Татьяна Михайловна бу дэриэбинэҕэ олорор Барашкова Слепцова оттон биир сиэнэ бу Айталина Андреевна кэлэн олорор Ордук онон дьэ бу Слепцовтар биһи итиннэ мин Туолаахаптыын ити төрөппүтүнэн Намылдьыйа уолаттарынан Слепцов буоларын быһыытынан аймаҕарбын. Туобалаахап сүрдээх аймахымсах, урумсах киһи эбит. Ол иһин төрүтүнэн аймаҕын аймаҕарҕаспыт эбит. Онон мин дьоннорбун наһаа аймаҕарҕаан адьас ити куруутун сылдьар билсэр эбит. Ол холобурунан мин көһүүгэ барарбар ийэм Туобулаахап Москубаттан аҕалбыта диэн биир маҥан сирэйдээх төгүрүк будильник чаһыны адьас көһүүгэ күүһүнэн илдьэ барбыта уонна көһүүттэн оҕо дии эргитэн аҕалбыта адьас алдьатыман диэн адьас биһигитини мөҕөн Орду илдьэ кэлэммит хойут буотун биэһэн таха сыллаахха ити алдьаммыта хаалбыта онтон ыла көстүбэт буолбута. Онтон биһиги улаатыыбыт саҕана онон мин Туолаахабы аан маҥнай ол чаһынан билбитим. Онтон кэнники дьэ көһүүгэ баран бараммын туоха Эдьигээнтэн мин ыалдьаммын икки атахпынан хаампат буоламмын куоракка кэлэн тохтуу сылдьыбытым төннөн көһөн иһэн онно түөртэн алта сыллаахха ийэм ол миигин ыарыылаан балыыһаҕа сытыаран баран таххыбытым кэннэ холкуоһунай оскуола диэҥҥэ убуорсуссалаан олордоҕуна Туобулаахап сайын кэлбитэ уонна дьэ биһигитини. ирдээн ол холкуоһуну оскуолаттан булан ылбыта. Мин онно уол сылдьар уол буоллаҕым. Онон ийэм хайдах туттубутун, хаптыбытын харахпар баар. Айас кэһиилээх кэлбит этэ, ол холкуоһунай оскуола ону ийэм көрөн баран туох даҕаны салыбырас буолан ытыы-ытыы көстүбүтүн күн бүгүҥҥэ дылы өйдүүбүн. Оннук кини биһигини тулаайахтары ордук көрсөн сыһыарбыта, онтон ыла мин кинилэргэ адьас постоянно сылдьар этим. Ону туох даҕаны бу Мииккэ оҕото диэн наһаа үөрэн-көтөн көрсөр этэ. Инньэнэн хара үөр дылы дьоҕурдук бу Туобулаахап эҥэригэр мин эҥэрдэспитим. Бүтэһик күнүгэр ыарыылаан, ордук миигин үчүгэйдик санаан манна бүтэһик охтуутугар ыарыылата бу манна Левиал Бүөтүр Уйбааныстаахха олордохпуна ыҥыртаран ылбыта уонна диэтэ ахсынньы 16 күнүгэр өлүөр дылы ыарыһалаһан көрсөн бүтэһик күнүгэр таһааран холболооххо уҥуох туппуппут. Оннук кини биһигитини адьас туох көрбүт-истибит уонна үөрэппит киһи киниттэн элбэҕи холобурунан киһи мин киһи буолбут буоллахпына баҕар киниттэн киһи буолбут буолуохтаахпын бирээлэктээхтик сылдьан үчүгэйдик үөрэнэн син бэйэбин бэйэм толунан бу кырдьан турабын. Онон дьэ ыччаттарга этэбин, киһи киһиэхэ аламаҕай буолуохтаах, киһи киһиэхэ сымнаҕас буолуохтаах, киһилии сыһыаннаах, киһиэхэ көмөлөһөр буолуохтаах. Дьэ оннук оччоҕо дьэ киһи киһи олоҕун олорор. Уонна ити төһө даҕаны бу биһи Бахсыттан кыра начальнай оскуолаҕа үөрэммит киһи буолан баран маннык үрдүк аакка тиийэр дылы бэйэтэ бэйэтигэр үөрэнэн олоҕу ситиспит киһини эһэ холобур оҥостуох тустаахыт ыччаттар төһө бэйэҕэ кыһаллаҕыт билиигэ-көрүүгэ тардыһаҕыт даҕаны оннук киһиэхэ киһи холобур буолуо бэйэҕит үйэҕитин астына олоруоххут диэн. Оттон элбэх табаарыстаах, наһаа. Син сүдү да дьоннору кытта табаарыстаһар эбит. Ол курдук мин киниэхэ көрөр этим үгүстүк Амма аччыгыйа сылдьарын, күннүк уурастыра сылдьарын, эллии сылдьарын, эдэрдэртэн буоллаҕына Иннокентий Артамонов сылдьарын, үөрэппит учууталларыттан Тарас Павлович сылдьарын итини үгүстүк киниэхэ кинилэргэ сылдьаммын куруутун алтыһан көрсөр этим. Дьонон бүтэһик күнүгэр буоллаҕына ити дьоннор бары кэлэннэр ити атаарбыттара Эллэй, Күннүк Урастыров, Амма Аччыгыйа дьиэтиттэн. Онон дьэ киһиэхэ киһи табаарыстыы буоллаҕына, үчүгэй сыһыаннаах буоллаҕына итинник улахан көмөлөһөөччү элбэх буолар эбит. Онон мин ити убайбын кытта холобурунан сирдээммин эрэнэбин бу төрөөбүт Бахсым ыччаттара үчүгэй дьон буолуохтара, Бахсыттан даҕаны үчүгэй ыччаттар куруутун тахха туруохтара. Үөрэнин, үчүгэйдик кыһаллын, олоҕу толкуйдуур буолун, оччоҕуна эһиннигит эмиэ арылхай. Баһыы боларын. Эҕэрдэ тылы көрдөһүөҕүм Борисова Айталина Андриановнаттан. Нөрүүн нөргүй күндү бахсым дьоно. Бу бахсы хонуутугар элбэхтик күөлэһийбит оҕобун бачча сааспар тиийиэхпэр дылы бахсы оҕото дэнэбин бэйэбин. Оҕо эрдэхпиттэн сайын аайы дьонум Андриан Семенович Слепцов уонна Татьяна Ивановна. Тобулаховтар, тетя Паша, дядя Коля диэн ааттыыр этим, олох кыра киһи буоллаҕым дии. Ону бииргэ сайын аайы Бэстээххэ туораан, оҕуһунан, үс түөт тохонон Бахсыга айаннаан кэлэллэр үһү. Ол тухары дьэ суолларын быһа оонньоон, күлэн, бэйэ-бэйэлэригэр наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар дьон этилэр. Мин аҕам сүрдээх үчүгэй доҕоро этэ Николай Дмитриевич наһаа үчүгэйдик табаарыстаһар этэ. Тетя Паша мин ийэм Татьяна Ивановна эмиэ наһаа подругалыы этилэр. Вот, оҕолоро Коля, Коляны, Васяны кытта бииргэ оонньообут оҕолорум этэ. Хомойуох иһин эрдэ олохтон туораабыттара. Бу Миитээни кытта Миитээски диэн таптаан ааттыыр этибит Татьяна Дмитриевна этэригэр дылы. Билиҥҥээҥи дылы биһини кытта биһи бырааһынньыкпыт бырааһынньыктаатахпыт аайы туох эмэ дьоро киэһэбитигэр хайаан даҕаны Миитэ, Миитэ уонна кини кэргэнэ Вика биһи биһини кытта бииргэ буолар куруук. Силэпсиэптэри кэриэстээн мин бэйэм баҕа санаабын, ыра санаабын толорбутум дии саныыбын. 2000 сылтан ыла сыл аайы биһи куоракка олорор силэпсиэптэр ыһыахтыыбыт. Ол онно 2000 бастакы ыһыахпыт буолбута, онно биэһинчэ эрэ киһи баар этэ. Оттон 2001 сылга сүүсчэкэ киһи мустубуппут, куорат силэпсиэптэрэ диэн ааттааммыт. Онно дядя Кешабыт баар этэ, Иннокентий Алексеевич наһаа үөрэн-көтөн дьэ эһиилгигэ хайаан да кэлэбин, олох үчүгэйдик бэлэмнэниэххэ да наада диэн үөрүү-көтүү бөҕө этэ, ону хомойуох иһин этэ эмиэ былырыын суох буолбута иһи бары билэҕит. Николай Дмитриевич туһунан эттэххэ, кыра эрдэхпиттэн наар театрга театр иһигэр улааппыт оҕо буоламмын, бэйэбин оҕо дии саныыбын. Кинини наар театрга көрөр этим. Ийэбин, аҕабын эмиэ театр дьоно быһыытынан эмиэ наар театрга көрөр этим. Спектакльдарга аан бастаан көрбүтүм дядя Коляны Саҥа дьылга биһи артыыстар, биһи төрөппүттэрбит оҕолорго наар оонньуу көрдөрөр этилэр. Оҕолору мунньан баран дьэ бэйэлэрэ биһиннибитигэр эйин араастаан выступайдыыр этилэр. Ону биирдэ таҥхалааһыны көрдөрбүттэрэ кыра оҕолорго. Хаҥа дьылга онно буолаана дядя Коля биэдэрэни төбөтүгэр уурунан баран олорор. Ону кэнниттэн кэлэн хайа эрэ артыыс төбөҕө маһынан охсор улахан баайытык. Ону мин кыра буоламмын наһаа куттанаммын уну ол дядя Коняны адьаххайын аһыммытым. О дьэ дьиэбэр киирэн баран маама этэр ой дядя Коляны бэк ханнык эрэ дядя наһаа улаханнык төбөҕө оҕуста диэммин хомойбутум аҕай. Вот. Уонна буоллаҕына улаатан бараммын онус кылааһы бүтэрэрбэр Николай Дмитриевич миэхэ Иван Гоголев «Күн хайата» диэн хоһоонунан суруллубут роман дьэ бу биһиги сахалар Пушкиммыт дии үрдээх улахан суолта биэрэн миэхэ кинигэ бэлэхтээбит Иван Гоголев кинигэтин ону наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн уонна үчүгэйдик өйдүүрүм элбэх конечно онно итиннэ ити хаһыат оҥорбуттар Дималаах Вика онно буоллаҕына мин ийэлээх аҕам серебряный свадьбаларыгар хаартыскаҕа түһэрбитэ түһэрбиттэрэ онно Иван Решетников диэн эмиэ бахсы киһитэ наһаа үчүгэй альбом оҥорбут этэ серебряный свадьба кэннин онно арай бу бэҕэһээ иллэрээ күн өйдөөн көрбүтүм ол альбомҥа бүтүннүү Николай Дмитриевич хаартыската эбит. Николай Дмитриевич Марк Дмитриевы кытта Николай Дмитриевич Аана эбээни кытта Николай Дмитриевич оннук сөбүлэ үрдээҕин сөбүлүүр киһилэрэ этэ. Ону маамам наһаа маннык үчүгэйдик иһирэх иһирэхтик истиҥник кэпсэттэҕинэ этэр этэ. Оо дьэ бу аан дойду дьоно бары Николай Дмитриевич курдук буолаллара коммунизмҥа тиийбиппит ырааппыт буолуо этэ диир этэ. Оннук бэйэтин санаатын этэр этэ. Вот. Ону чэ элбэҕи кэпсиир, конечно, элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ол гынан баран элбэх тыл сымсах дииллэр. Онон бу кыра кэһиилээхпит. Биһиги былырыын аҕабыт аатынан Андриан Семенович аатынан фонда тэрийбиппит. Онно буоллаҕына сыл аайы былырыыҥҥаттан ыла премия олохтообуппут Бахсы бастыҥ ыччатыгар студеннарга диэн, Бахсы студеннарыгар диэн. Ону былырыын аҕабыт 85 сааһыгар ананар өйдөбүнньүк биэчэр буолбута, онно ол Саха театрыгар буолбута. Онно бастакы премиябытын кини сиэнигэр Андриан Семенович Слепцовка туттарбыппыт. Семен Андрианович уолугар. Иккис премиябытын быйыл толкуйдаан баран бу Бахсы ыччатыгар үрдээх талааннаах үчүгэй оҕолор бааллар дии санаабыппыт. Ол иһин иккис премиябытын Семенова Надеждаҕа туттарабыт медицинскэй институт студенткатыгар. Төттөнчө премия. Ону буоллаҕына театрга туттарарбыт буолуо, спектакль бириэмэтигэр онно диэн биитэр буоллаҕына университекка туох эрэ тоҕоостоох улахан мероприятие буоллаҕына кыыһы чиэстээн бочуоттаан ону туттарыахпытын баҕарабыт. Ону бу эһи бахсы дьонугар ону биллэрэбит, ону эһиил эми эһиги лауреаккытын эмиэ бэлэмнии сылдьаргытыгар көрдөһөбүт. Уонна бу кыра бэлэхпин туттарахпын баҕарабын. Бахсы оскуолатыгар кинигэни бу Слепсептер Андриан Семенович Слепцов оҕолоруттан ити кинигэ библиотечка үчүгэй супер обложкалаах ити хаҥа тахсыбыт кинигэлэри уонна буоллаҕына Альбина Андриановна Андриан Семенович кыыһа Платон Алексеевич Ойунскай Улуу Кудаҥса диэн кэпсээнин бөрүөттээбиттэр. Ол кинигэтин ити умнан кээспиппин ити мин буруйум. Аны балаана бичиккэ биир библиотечка хомуйа сылдьабыт. Ону ити хороҕун аҕаллыбыт уонча кинигэтин, аны уонча кинигэтин эмиэ аныгыс кыһырыыга аалыахпыт. Ити оскуолаҕа. Уонна омук тылын учууталыгар Вероникаҕа улахан класстарга мин бэйэм омук тылын үөрэтэбин 31 оскуолаҕа. Онно ити английский тылынан ырыалар үрдэх сэдэх буолааччы, тем более оннооҕор куоракка биһиэхэ ыарахан оннук тылын, музыкатын булар оҕолорго үөрэтэргэ ону манна ити английскайдыы ырыалары уонна музыкатын уонна тылын оҕолорго бэлэхтиибин. Ити Уонна икки кинигэни музейга уонна бу Николай Дмитриевич хаартыскаларын манна кыратык аҕыйах хаартысканы бэйэбит ыал дьиэ кэргэн архивпытыттан ыламмыт бу музейга эмиэ бэлэхтиибит. Уонна Бахсы дьонугар улахан улахан махталбын биллэрэбин. Үрдээн бу биир дойдулаахтарын наһаа өйдүү саныы сылдьаргытыгар, ол иһин ыччаккытыгар, бэйэҕитигэр сүрдээх элбэх ситиһиилэри баҕарабын. Бу Бахсы оскуолатыгар кинигэ. Музей директорыгар Лариса Игнатьевнаҕа музейга хаартыскалары Николай Дмитриевичтаах бу мин аҕам 57 сыллаахха декадаҕа сылдьыбыттара ол хаартыската уонна тетя Паша бу оролго оонньообут эмиэ хаартыската уонна бу Тубулаховтар дьиэ кэргэннэрин эмиэ бу хаартыскалара копия буолбатах хаартыскалара уонна бу тетя Паша кинеми оригиналлара барыта. Уонна була 1975 сыллаахха бу статья таххыбыта сэрии суостаах сылларыгар диэн. Онно бу сэрии кыттыылааҕа Николай Дмитриевич туһунан манна эмиэ баар, уонна вообще театр туһунан бу статья. Бэйэтин аҕардатын тиэрдэр Слепцов Иннокентий Михайлович. Пожалуйста, көрдө. Дмитриевич мин аҕам бииргэ төрөөбүт быраата, онон биһи биллэн туран связьпытын хаһан да быспаппыт оҕолорун кытта. Мин манна элбэхтэ кыра ааспыттан кинилэри кытта сиэттиһэн, бу холбоох сылыгар кэлэн дьэ манна улааппытым кэриэтэ. Сайын аайы манна кэлэр кэлэр этибит. Ол курдук ити убайдарбытынан Колялыын, Васялыын, бу Митяскэлиин оонньоон бөҕө. Ону то бииргэ төрөөбүттэр бырааттылар оҕолоро бары связьпытын быспаппыт. Ити курдук бу залга Виктор олорор. Ону бу сайылыкка биһи тоҕурусуппут диэн барыта махтал биһиэхэ биһи махтанабыт Слепцов Петр Ивановичка кини дьиэ кэргэнигэр бу манна Петр Петрович олорор уонна Владимир Петрович бачаагы бу кырдьан эрэбит кырдьахтыы дииринаар кинилэргэ сылдьабыт мантан олох связьпытын быспаппыт. Оттон Николай Дмитриевич ахтан астахха мин оччолорготтон тоҕус саастаахпар кинэллээри. Ол иһин кыратык эрэ киһи ахтар. Манна кэлэн сайылырбытын, сайылыкпыт олох оргуйа олорорун, күстүү оргуйарын дьэ бэккэ өйдүүбүн. Биһи дьиэбитигэр кэлэн элбэхтик ыдьыктыыр этилэр, биһи дьиһэр эттибит куоракка эмиэ. Онон бу театртан лохтайбат этибит, бу Митяскилин сыана кэннигэр наар реквизиттар быстыыр сылдьаммыт спектакль баҕана көрөр этибит. Оттон бу манна кэлэрбэр бу кэлбит мин ыҥырыыбын ылыммыт артыыстарга, кырдьаҕас эдьиийдэрбитигэр, барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна бу наһаа үчүгэй биэчэр тэрийбит Жаннаҕа оскуола коллективыгар, КСК коллективыгар барҕа махтал. Уонна иккистээн эттэххэ бу бу көссүү саҕаланыытыгар эһиги радионан биириини иһиттигит. Ити бэркэ билэр диэн журналистка, радиожурналист Николай Максимов Тобулаахап тоҕуһун сылларыналаах биириини оҥорбута. Ол бу ааспыт өрөбүлгэ иһиллибитэ, ол копиятын булан аҕаллым. Ити радио фондатын оччолох биэрээччилэрэ суох, ону бу оттон бэйэбит киһибит диэн кэлэн биэрдилэр. Онон ити иһиллибит радиоспектаклы, отрывогын, ити икки ырыаны ити ыллаатылар. Биһи бэккэ диэн билэр эдьиийбит, биир дойдулаахпыт Дария Барашкова ыллаата, биир ырыаны, иккис ырыаты булана Елена Амосова норуот маастара ыллаата. Кини билигин даҕаны иистэнэр, тигэ иһиллэр, бэркэ биллэр маастар республикаҕа. Он ити радиоспектакльтан быһа тардыы буолла. Ити ини биидиэнтэн Степан Ефремов спектакльтан быһа тардыы буолла. Бу биһиги национальный көрдөрөр компаниябыт эмиэ бэлэҕэ буолар буолла диэхэ. Бу кассетаны мин музейга биэрэбин. Итиннэ үлэспитэ ити аҕа уон сылларга аҕа уон сыллаахха перезаписьтаммыт иҥин. Итини дьоннорбут тыыннаахтарыгар Желобцов Николай Маркович диэн билигин да кэнники да үлэлии сылдьыбыта билигин пенсия олорор биһиги кырдьаҕас үлэһиппит записьтаабыта итини. Оны ити аккомпаниатордаабыта Полина Розинская билигин эмиэ тоҕуһунчалаах биһиги биллэр аккомпаниаторбыт музыкаммыт. Онно оттон бу Дмитрий Николаевич бу юбилейы көрсө маннык кыра буклеттары оҥордо. Буклет вымпеллары. Манна Тобулаахап саамай биллэр Ахтабын диэн ырыатын тылларынан хааланар, онно бу кини буоппуһунан бүтэр. Бу маны баһаалыста мин бу маны олороччуларга биэрэбин. Уонна Так, бу манна наһаа үчүгэйдик кыттыбыт оҕолорго махтанан тураммыт биһиги бу маны тиэрдэргитигэр оскуолаҕа урок кэмигэр чиэстээн бочуоттаан туттараргытыгар наһаа үчүгэйдик оонньоотулар. Так, уонна Почти сүүрбэччэ буолуох курдук булбуппут. Ол гынан бургу биһиэхэ наһаа мэһэйдээтэ. Биһиэхэ наһаа үөрүүлээх Саха Республикатын Москва күннэрэ мэһэйдээтилэр. Ол иһин бу театр артыыстара чыысты баранна илдьаннар, суруйааччыларбыт союзтарын салайааччылар баранна илдьаннар дьоннору олох кыайан булбатыбыт. Кэнники кэлэннэр уже Хойутаан хаалла кэлэлэригэр. Ол иһин Решетникова Иза Петровна бу ситиһиилээх баайтык Москва сылдьан эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр. Кини манна наһаа кэлиэн баҕарбыта. Уонна кини Марк кини Николай Дмитриевиһи бэккэ диэн билэр, тетя Пашаны, дядя Коляны диэн наһаа ханыыбын диир. Уонна Лира Тарасовна Белолюбская эмиэ кэлэ сыһан баран эмиэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Кинилэр ыалдыы олорбуттара, онно телевидение кэлэн Николай Дмитриевич элбэхтэ спектакльдарга үҥүүтэ, ол уһуллуутугар игин Лира Тарасовна барытыгар баар этэ. Хомолтобутугар ол спектакльтан биир да хаалбатах, биһи көрдүү сатаатыбыт, видеозапись, кинозапись бу тобулаахат туһунан туох. Это тетя Паша эбэккэ демилят утро долгого дня диэн кино оонньоон турар, ону хаһан эмэттэн передачаҕа дигин оҥордохпутунан кыбытыахтаахпыт. Онон Лира Тарасовна уонна Айса Петровна Влаханылар бу наһаа эйэҕэс дьиэ кэргэн этилэр, наһаа кыраһыабай паара этилэр дииллэр. Ити Николай Дмитриевич күлэн мичилийдэҕинэ муус маҥан тиистэрэ килбэчийлэр этилэр, голливудская улыбка дииллэр манна аргыстарбыт. Оттон тетя Паша наһаа ис киирбээх, наһаа үчүгэй баа харахтардаах этэ дииллэр. Оны киэн сиэттиһэн баран оонньуу сылдьаллара, дьону кытта үөрэ-көтө сылдьаллара көрөргө наһаа да үчүгэй этэ диэн бары олох күдьүк наһаа иһирэхтик саныыллар. Оны син элбэх киһи аны эбит кырдьаҕас артыыстар дөрбү ыалдьан хааллар Кузьмина Анна кэлиэх буолбутугунан баран бүгүн манньыаттаах спектакль буола турда. Онно занятай буолалар артыыстарбыт. Онно суруйааччыларбыт өттө кырдьаҕастар ыалдьа сыталлар. Онон чабары бэйэлэрин аҕаллары тиэрдэллэр. Эһиэхэ бахсы дьонугар махталларын тиэрдэллэр. Бу Николай Дмитриевич Слепцов тулаахы курдук биир дойдулаахпытын, аһыныыргытын, ахтаргытын, кини түһүнэн өйдөбүлүккүтүн сүтэрбэккит туһугар эһиэхэ бары үчүгэй бараллар. Куоракка олорор үлэлиир бахсылар обществоларын аатыттан эҕэрдэ тыла көрдөһүөҕүҥ Вячеслав Егорович Поповтан. Үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтарбыт. Мин бастатан туран махтаныахпын баҕарабын бу дьоро киэһэни бэлэхтээбит, тэрийбит оскуола коллективыгар, бу биэчэргэ кыттыбыт ыччаттарга уонна биллэн туран бу биэчэри эмиэ тэрийиигэ улаханнык сүүрбүт-көппүт Слепцовтар аймахтарыгар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Бахсы тан төрүттээх сүрдээх элбэх артыыстар, республика биллэр салайааччылар даҕаны тахсан кэнэҕэскитин бу кинилэр ааттарын-суолларын биһи үйэтитэр, бэйэбит үүнэн иһэр ыччаттарбытыгар тириэрдэр, бу кинилэр олохторун-дьаһахтарын кэпсиир буоллахпытына, биһиги ыччаттарбытыттан кэлэр кэскиллээх оҕолорбутуттан биллэн туран кинилэргэ майгынныыр үтүө санаалаах артыыстар даҕаны, суруйааччылар даҕаны, араас үлэһит специалистар даҕаны тахса туруохтара диэн саныыбын. Ол иһин бу маннык көрсүһүүлэр бастатан туран биһиги ыччаттарбытыгар ордук улахан суолталаахтар. Онон иитэр оруола үрдээх улахан. Онон бүгүн кэлэн олорор ыччаттар бэйэҕит доҕотторгутугар, табаарыстаргытыгар биһиги маннык биир дойдулардаах эбиппит диэн саныыргытыгар биллэн туран бу туһунан кэпсииргитигэр бу киэһэ элбэх үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт буолуохтаах диэн бэйэм толкуйдуубун. Мин тоҕо диэтэххэ, Николай Дмитриевич Туллааховы көрбөтөх да киһибин, биир дойдулаах быһыытынан, суруйааччы быһыытынан, артыыс быһыытынан дьон кэпсээн истэн истэбин. Уонна бу бүгүн кэлэммин бу ахтыы биэчэртэн үрдээх элбэҕи өссө биллим, көрдүм диэн муннаар бу мин сааһыра баран эрэр киһи оннук өйдөбүлгэ кэллим. Уонна махтаныахпын баҕарабын бүгүн манна кэлэн олорор биһиги оҕо ааспытыгар артыыстар быһыыларынан элбэхтик биһиги оройуоммут кулууптарыгар оонньоон ааспыт бу Таисия Ивановна, бу Спартак Иванович курдук артыыстар бу республика киэн туттар артыыстара таханнар биһиги оҕолорбутун биһи биир дойдулаахпыт туһунан үрдээх истиҥ ахтыылар оҥорбуттарыттан бу саха театрын артистара биһи биир дойдулаахпытын үчүгэйдик санаан кини кэриэһин буругойдүү саныы сылдьаллара уонна бу ыччаттарыгар кэлэннэр бэйэлэринэн кэпсээн-үпсээн биһиэхэ салгыы кини үтүө аатын үйэтитэргэ көмөлөһө сылдьалларыгар мин кинилэргэ Бахсы общество аатыттан уонна бу Чурапчы түмсүү куоракка баар землячествотын аатыттан онно эмиэ холбуйааччы халайааччытын холбуйааччы буоларын быһыытынан кинилэргэ истиҥник махтаныахпын баҕарабын. Бу маннык көрсүһүүлэр үрдээх эдэхтик буолаллар. Онно биллэн туран биһиги дьоннорбутун кытта бииргэ үлэлээбит, хамсаабыт дьоннор кэлэн ахталлара бу хас биирдиибитигэр биһиэхэ үтүө өйдөбүлү хаалларар. Бу аҥардас ыччаттарга эрэ буолбатах, үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннорго биһиги кырдьаҕастарбытыгар даҕаны үрдээх дириҥ үчүгэй өйдөбүлү хааллараллар. Онон мин бу үтүө киэһэни киэһэҕэ кэлэн тураммын бүгүн баҕарыахпын баҕарабын. Бэйэ бахсы түмсүү куоракка бар дьонноро куруук бэйэбит дойдубут сайдара буоллар диэн, кино ыччаттара үчүгэй үөрэхтээх дьон буолаллара буоллар диэн. Бу кэнники сылларга үрдээх үгүстүк дойдубутугар таххан ханаабытын атастаһан, кэпсэтэн, араас үлэ хайысхаларыгар кыалларынан көмөлөһөн, бэйэбит дойдубутун киэҥник пропагандалаан, кини сайдарыгар тирэх буолар сылдьарбыт эмиэ бу биир өттүнэн биһиги бэйэбитигэр эппиэтинэс оҥостон үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо бу маннык киэһэлэр эмиэ улахан өй-санаа өттүнэн биһигини байыталлар уонна салгыы үлэлиирбитигэр өссө тирэх буолаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон Биһиги бу киэһэттэн өссө тирэх ыламмыт, бэйэбит дойдубут, бахсыбыт. Бу Николай Дмитриевич курдук үчүгэй, ыраас, киэҥ билиилээх, үчүгэй суобастаах норуоттар, норуот таптыыр суруйааччылар артыыстара буола үүнүөхтэрэ диэн, норуоттара куруук туһалаах үлэһит дьон буолан тахсыахтара диэн, ол санаабытыгар бу Николай Дмитриевич анаммыт биэчэр, кини тоҕон сааһыгар анаммыт биэчэр урда үчүгэй тирэх буолуо диэн бэйэм баҕарабын, саныыбын. Аны биирэ этиэхпин баҕарам бүгүн Анна Дмитриевна Үһүтээш үрдүк этин аһарда. Бу уонна ким Николай Дмитриевич Уолап Дима баарынан этиэхпин баҕарабын. Бу кини суруйан хаалларбыт дневниктэрин өссө кинигэ оҥорон таһаарыыга салгыы үлэлэһэр буоллар, бүгүн кэпсэтэ олороллор мин аттыбар Хэмэн Тумат, Семен Андреевич Попов. Мин бу Семен Андреевичка эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Бу сүрдээх үгүс Чурапчы уруйааччыларын ааттарын үтүтүгэ элбэхтик үлэлэһэ сылдьар биир дойдулаахпыт. Онон холобура бу кини ылсан үлэлэһэрэ буоллар, бу кинигэ тахсыан сөп этэ диэн бэйэм толкуйдуубун. Онон бэйэ бахсы общество дьонноро бу кинигэ тахсар буоллаҕына бэйэбит күүспүт кыахпыт тиийэринэн эмиэ күүс-көмө буолуохпут. Ону халы бэйэбит син өссө боҕургаан иһиэхпит буоллаа дии. Дойдубут сайдан иһэ, боҕургаан иһиэхпит, үбү-харчыны түмэн мунньа сатыахпыт, оччоҕуна биллэн туран кинигэ таххыытыгар эмиэ бары көмө буолуо этибит диэн толкуйдуубун. Онон чэ, бүгүн кэлбит бу биэчэр кыттыылаахтара барыгытыгар өссө төгүл дьолу-хоргуну баҕарабын, кытаатан үчүгэйдик үөрэнин, үлэлин-хамсаан, кэлэр кэскилгэ куруук эрэллээх буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Баһы буолар. Биһиги бүгүҥҥү киэһэҕэ түмсэн бараммыт кини ахтабын ырыатын истибэтэхпитинэ тутах буолуо диэммит, бу ырыаны маҥнайгы толорооччулартан биирдэстэрин, үлэ сцена ветеранын элбэх оҕо эбээтин Анастасия Семеновнаны анаан-минээн ыҥырдыбыт. Пожалуйста, Анастасия. Мин аймаҕым буолар. Кини 6 сыллаахха туохха булгунньахха таххан мунньаппын сылдьаллар эбит. Мин икки кыыстаахпын. Ону ыҥыран ылла. Мун эттэ. Мен мынаамыйа хатаммын хоһоон суруйбутум. Ону эн ыллыр үһүгүн дьаллаан исиннэр эрэ диэтэ. Ону эттим мин ол мелодиятын Александра Тихоновна айбыта. Отто хоһоонум буолуо тыллаҕа бэйэтэ суруйбута. Туну төһөнү өйдүүрбүнэн ыллаан көрө. Тутар Халлаантан атымнай самыр түһэр, хотуттан сөпсүйэн тыал үрэр, соҕотох хатыҥ мас төрөдүгэр синньибэт сөрөнөн сытабын. Үөрүүлээх оҕо саас кэмнэрин өйдөммүн дойдубун ахтабын харахпар элэҥнэн көстөллөр холдьойуй сайылык дьиэлэрэ Кылайбыт кырдаалын турдаҕа, кылбайар харынан сабыллан, сөтүөлүүр үрэҕин сыттаҕа, сүр халыҥ муҥунан бүрүллэн Аттабын алаһым хонотун, андылар туран күөл күөҕүтун, муҥхалыыр дьэҥкиидэ күөллэрин күүлэйдиир бугунньах чачырын. Мундула баяндайы Анастасия Коемова. Уонна биһиги нэһилиэкпит эмиэ биир киэн туттар киһитэ Россия журналистарын союһун чилиэнэ, кинематография туйгуна, общественнай корреспондент Семен Никитин Сэмэй анабыл диэн Тобулаахап тоҕуһун сааһыгар хоһоонун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Туобу Баатыр аатынан Туобулаахап дэммитин, айар куорсун анньынан боотур курдук кимпитиҥ, хомоҕой тыл ууһа этиллэн хоһоонун сүрэххэ тиийбитэ, дьиҥ саха урана түмүллэн ырыанан тэнийэ күүрбүтэ. Абыраам аҕабыт пьесанан биир үктэл талаһа уурбутуҥ, ол онтон кэрдиистии дабайан норуоккар бэлэхтии ууммутуҥ. Эдэркээн, эрчим саас кэмигэр Чараҥнаах Чурапчы сиригэр суруйааччы, драматург, драмартист диэн ааты аан маҥнай олуктаан акылаат уурбутуҥ. Буорах сыттаах суруккар түөлбэҕэр тапталгын, сүрэҕиҥ суохтуурун, ахтабын хоһооҥҥун анааҥҥын ыыппытыҥ. Чаҕылхай биир түгэн кэриэтэ улусхан бу кылгас олоххор айылҕаҥ талаана арыаллаан эн музаҥ үрдүккэ көппүтэ, эркээйи охсубут ыллыгын көлүөнэ ыччаккар салҕанар. Сүрэххэ иҥэрбит эн аатыҥ дойдугар киэн тутта ааттанар. Семен Никитин. Нэһилиэк аатыттан эҕэрдэ тылы этэргэр көрдөһүөҕүн. Үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтарбыт уонна бу ахсынньы аар-таан тымныытын аахсыбакка биһиэхэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро киэһэбитин үллэстэ кэлбит ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги Николай Дмитриевич Тобулахов тоҕуһун сылыгар аналлаах кини кэриэһигэр анаммыт киэһэбитигэр кэлбит ыалдьыттар биһиэхэ наһаа элбэҕи биэрдилэр, наһаа элбэҕи кэпсээтилэр диэн астынныбыт уонна кинилэргэ махталбытын тиэрдэбит. Маарын эрдэ кэлбит ыалдьыттарбыт биһиги оҕолорбутугар наһаа үчүгэй кылаас чаастарыгар сылдьаннар бу Николай Дмитриевич олоҕун, кини туһунан ахтыылары үрдээн интэриэһинэйдик оҥорбуттара. Онно кинилэргэ махтанабыт бу Таисия Ивановна, Анна Дмитриевна, Владимир Дмитриевич уонна Прасковья Егоровна биһиги Варвара Григорьевнаҕа. Уонуттан бу киэһээҥҥи ахтыылар биһиги.